This is a song, a simple song To celebrate the nice things, a bright day So colorful the moment that I wake up I hear the birds are singing They came to tell me that today is the day of my life There is happiness all around my body From this world I am the queen Nothing that I undertake ever can go wrong Because I'm happy, I feel so strong This is a song, just a simple song Sing with me, I'm happy, come and sing along Esaki ta un canción, djis un canción, pa celebra un dia bunita yen di color fe ora cu m'a lanta un pajarito a canta el a bin bisa mi c'awete es un dia di mi bida tin alegria rond di mi curpa di mundu mi ta rey nada cu mi haci no por bay robes no tin problema na mi cabes esaki ta un cancion djis un cancion y mi ta contento denter mi curason. Esaki ta un cancion, djis un cancion, pa sobrega un dia bunita yen di color. The moment that I wake up, I hear the birds are singing. They came to tell me that today is the day of my life. Tin alegria rond di mi curpa, di mundu mi ta rey. Nothing that I undertake ever can go wrong because I'm happy, I feel so strong. Esaki This ta is un a cancion, song, djis just a un simple cancion, song. y Sing mi with ta me, I'm contento happy, sing denter mi curason. along. Esaki This ta un is a cancion, song, djis just a un simple cancion, song. y Sing mi with ta me, contento, la contento, la contento, la contento, contento, la la la. contento denter mi curason. Francine van Tuinen, dames en heren, en Oswin Chimbehilia. Een prachtige compositie van Oswin Chimbehilia. Bon dia, bon dia. Mi por laga ta técnico, pero un brua tur mi wayanan pa mi. Ma bai sacando na un pa uno, ta p'esei nos ta lat, asina ki casi 28 minuut lat. Ayera nos a tin cierto contratiemponan. So bien, ma bien e wayanan. Naturalmente mi ta laga un par di amigo bin double check, pero mi a logra start tur cos di manera cu nos un ta bula e dia importante kinan pasobra ya ayera nos tambe ta contento pasobra ta na bida, na bida bo mester haña aplauso pa e trabounan cu bo haci. Ayera nos amigo Oswin Chimbehilia ser doctora, er er doctoraat. Esei ta un proceso manera señor professor ingeniero professor doctorandes doctor Zijntje a splika ayera ta un proceso di casi diesdos aña pa tin sigur si berdad e ta merece. Pero bon, Ora bo ta doktorá, bo ta hasi bo proefschrift, anto bo ta defendé. Anto ora e ta duna komienso di un bida komo doktor. Chimelia, al kambio, a skibi ku kanshonnan i ku su akshonnan den bida diferente kos. Direktor di empresa chikitu tabata traha na departamento di finansas. E ta un di e promé personanan ku a disidí, no, e frustrashon di ambtenarij nos ban para kuné pa skapa su profeshonalismo i kreatividat. E sin penshun, pasobra no ta na edat di penshun, el a disidí bai riba su mes. El a bai riba su mes i einan tambe ta ta eksitoso, pasobra kiko ku el a mishi kuné el a toka den oro. Nos no ta lubidá e festival di trobador, Intro Festicool den Sentro por Arte, Sinku aña largu, ku masha tiki, nos a papia di kultura ku masha tiki sosten di gobièrnu i tambe dje pueblo, no, pasobra un festival ku tin komo mekanismo ku un yu di Kòrsou a krea un show nobo, anto e show ta basá ariba su kontaktonan internashonal den mundu di músika, anto su kontaktonan ta haña un òf dos te tres kanshon di dje. Antes esnan ku nan ta skohe pa partisipá den e diferente paisnan mester mustra si nan por dominá no solamente e kanshon den su forma mas mihó ku ta posibel na papiamentu pero tambe bin ku nan interpretashon na ingles. Anto esnan ku wòrdu selektá for di Alemania, Fransha, Inglatera, Chekoslovakia, you name it, Spaña, Den áreanan di Karibe, Merka, Venezuela, Colombia, nan ta bin Haiti, Haiti tambe, Trinidad, nan ta bin Kòrsou. Anto den un show nan ta kompetí un ku otro. Tur ta trobador ku kitara, eh. Ku nan kitara akompañando nan mes. Anto sali henter un seri di sinku aña di e kanshonnan aki na papiamentu pero tambe na e varios idiomanan den formanan úniko, registrá naturalmente semper na Buma, un di e promé artistanan di nos ku a registrá tur su material, pasobra ya bo nunka sa ki ora nan ta puru modo di hòrta bo material. Nos ta kòrda tambe diferente tournan ku el a ser invitá pa áreanan pa e parti kultural di Bèlgika, di Alemania, di Fransha. di Hulanda pa e bai ku su banda anto komo trobador di proyektá imágen di dje. Nos ta kòrda Augusto Martelli ku ta e promé tambe ku ta un dirigente italiano ku el a sera kuné anto e hòmber kinanan a areglá su kanshonnan di nobo anto kant'é na papiamentu. No ke desir tiki tiki el a bai ku e mesun forma, el ta usa papiamentu pa proyektá. Anto den e kanshon nos a mira kon el a bai duèt ku diferente persona. Laga mi yama tur hende mòri bon dia. Birnes bon dia, mi ta kontentu ku bo ta ei. Saludo Tico, danki un bia mas di ta den bo programa semanal. Tur djasabra bo ta konta ku mi. Tambe mi ta yama un saludos na tur e hendenan ku ta simpatisá nos, ku ta wak e programa i ku ke tende nos deliberashonnan, tambe nos puntonan di bista. I alabes mi kier a yama tambe un pabien na señor Chingbelia pa e logro ku el haña i tambe di e universidat ICUC, manera mi a komprondé, ya, ta un persona, ken no konosé Chingbelia? Recorda for di mi infancia tambe, con mi tabata wak Telepatria, etcétera, etcétera. Keda ketu. Bo ta comprende que men bo ta nace cu e cultura y ya, e cultura di Kòrsou bon por faya sin menciona e nomber di señor Belia. Y ta mas cu claro en berdad manera cu bo bisa cu awor e mester haña e reconocimiento y no pa despues dia e no t'ey mas mester tra estatuanan y papia di dje bon pero dun'é e reconocimiento awor y mi ta pensa tambe cu e ta e homber di mas feliz na mundo awor aki. Correcto, si la gana Roald tambe bon dia. Roald, bon dia. Sí, bon dia, um, Tico, bon dia, Wirnes, tambe bon dia. Sí, Welcome bon dia. back. Welcome back. Y bon dia na tur esunnan cu ta sigui nos. E programa bon sintonisa di Waki Tico, cu sigur tin un balor agrega. Ami tambe chikitu tambe mi ta kòrda señor Oswin Belia ku e programa ku ta tin na televishon. Segun mi ta un di e promé hendenan ku a kuminsá ku duna yu Kòrsou posibilidat di ekspresá su opinion. Asina ei, asina ei. Den e kos públiko. Enton mi ta kòrda semper ta tin un sketch. Sei sempre me queda guardé com tá cara de um ponto segundo mi Gomes Plein entrevistar ele. Então ele entrevistar um muito digo né se bo vai doctor, então doctor bisabo bo chuma lesa, bo vai morrer dentro de um semana. Quilo bo assim. Ante contexto de muito tão contento, mi também tá muito tempo para que eu abrir minha vista. É muito de se doctor bisame coi, me também com outro doctor. Não aceitar é para mim contexto com ele do nabo, pero queda pensa assim, é doctor pode avisar assim, pero é muito vezes que de uma época que ainda nós como eu gosto da já meneer, nem meneer, tudo o que o outro avisa nós, nós está toma como realidade. Então pensa isso, é Beilha, su mérito, su costa um pouco só, imensamente grande e lo que também me está bom, é gradual no universo de vida. Oh, e não gradua a base de teoria, de um book, escreve proof 3, ela prova dor de hasi. Anto dor de hasi, hopi costa também, que não conhece a base de teoria, pero dor de chega hasi. E claro que ela pensa como também executar, pero esta está um que costa a base de learn by doing. Então, pensei, tá merecidamente que lá em seu doutorado, e me que este tipo de doutorado não que põe que trabalho mais tanto que tu outro. Então, tu é outro não de proefschrift, futura coisa não a base de teoria não tá, pero o senhor Beilha a demonstrar que com cos como possível. E o que me dá gosto mais de dizer que tá um patriota. Correto. E não tá um nacionalista, tá um patriota. A diferença entre um nacionalista e um patriota tá? O nacionalista tá pretender que tá botar só mais milhão. Então, um patriota de sungo tá sabe saca do melhor que tem foi bom. Então, se ora você saca do melhor que tem foi bom, resultado que botar só mais milhão, esse é um resultado de um coisa. Que mesmo sua maneira de criar é patriotismo, tá, é um saudável, sou um nacionalista, vou dizer, ah, nós como eu nós somos um milhão, passe o que passe. Mas é não, é sabe, você está patriótico, você assim, saca o máximo foi bom. Então, você saca o máximo foi bom, ora de mês, também um resultado. E me tá querendo que o senhor Piqueur também visto da Ostatico também visto Quentin Danke Deus, não estou agora ter o fallecer para estátua, pero me tá querendo é milhão estátua como nós como Yuko Show, pois é nosso descendente não pode citar, executar a filosofia do senhor Beilha. Dor de Hassier, de soro para nós virar é Yuko Show, o eta é saco de nós. Então, esse é um milhão honor que nós lo podemos unir. Nagami ko um comentário como a de meu amigo e gostei na escola como na Maria Immaculata Lyceum, hace uma carreira fantástica de cuerpo de polícia, cuerpo policial, for de imigração, caminho de turismo, me tá topo com ele, vamos semanalmente, tem na relacionista público. Então, Edi, publicar seu comentário. O que é o seu comentário, tá? Se te riba um feira, ela disse a feira, ela ribará 25, 6, 21. Senhor Oswin Beilha a receber, ou também recebi seu título de doutor honoris causa, otorgado para ICUC. Pero nada, nenhum portrait, nenhum comentário, nenhuma investigação, nenhuma consideração de importância de um 40. Algum rádio, aparaqueto de Bahia, mas rádio, também rádio Roya, e dando nos programa. Então, essa vergonha, falta de respeito. Esse aqui está um comentário, diz um comentário. Esse é a base de tinso, ritmo mesmo. Então, esta pensação, Berilha, a mitad admirável, o esforço, perseverança e demais, Fabi. E você, agora, me para um rato quieto, e não. Só a minha hora, mas põe por trás na riba Facebook, mas hora, mas quero ler, tá cana de lá, não só. É que eu estou no lugar que se importa bem, corana, ayer, pero su ponto tá válido. Passou, ela cana de lá também, passou, por menos que nada, até corana de água. Pero bom, aí se eu citar, se su promete, depois, houve consideração, su promete doutorado honoris causa, doutor honoris causa, o teu jurídico só bem merecido. Você é papo de você. Vai que corana já. E no logra front page di Vigilante. E no logra front page di Antilliaans Dagblad. E asuntonan di Aruba ta mas importante pa nan. E no logra front page di Extra. E no logra front page a ni di Bala. Anto Bala ku Vigilante, ami ora mi saka potret, mi gusta share. Ma share ku nan, mi nan ta liber, basta nan pone foto Tico Vos, pasobra bo tin fotograaf tambe ta share di bi kurason, bo tin no di paga mi, pero bo tin di rekonosé si ke material ta di mi. Mariano Heide mesora a tuma e potret pone riba su su Facebook lag'é sirkulá, ku credit nan mesun ku a sak'é. Ora ta tristu no pasobra bo ta haña ku un kos importante histórikamente ta tuma lugá, anto e reporteronan a ni sikiera tuma e molèster pa investigá i repasá pa nan mes ta ken e chinbedia akinan ta di bèrdat, pa nan bin ku nan propio interpretashon. Komo Santa wak? Pero Tico, ami ta mir'é kompletamente otro. Sí, bisa mi. Ami ta kere ta nèt un honor pa señor Behilia ku den e tipo di korantnan e no sali den front page. Pasobra imagina bo un vigilante, un bala, e kosnan kon tin sensacionalismo. Lo ta lo ta hasta un bo por konsidera hasta un falta di respet si nan pone den front page pasobra nan ta kapas di pone señor Behilia su foto anto riba dje un hende arestá pa robo di seishent kilo tambe. Kaminda esun otro ku mir'é por hasta asosiá kos robes. Ke men ami ta ami ta mir'é otro ami ta haña ta e mihó sistema ku nan por a honra señor Behilia ta dor di no publik'é pasobra ta korantnan ku nunka no sa tin e balor agregá e e balor edukativo ei. Ke men ami ta ami ta mir'é i tin sufisiente emisora si ka dediká tempu. Por ehemplo, Radio Curom tambe a Sí. a, a dediqué den nan, den, den nan programa. Bo ta haña um, señor Juni Joseph, ku tambe ta purba eduká e pueblo, tambe a bai pas'é ke men hende nan sí ku bo ta mira ku ke elevá e pueblo, nan sí ta tin atenshon p'e. Antes un otro bochincheronan no ta tin'é, anto parese e, e ta e ta pas den nan kuadro di pensa. E mi ta kere, e mi ta kere ta e, e mihó manera ku nan por a elogi'é ta dor di no hasié. Fantástiko, fantástiko análisis ei. Tu bia bo mester, bo mester djes plaka tambe tin dos banda, no tin medaya so. E problema ta korant tin ku trese informashon. Kon ku bai bin e mester trese informashon. I ya kaba nos sa tende ku e korantan di Kòrsou semper ta bai riba sensashon. I i Helmin Wiels a papia esei kaba, kiko bo ta haña? Nos ta bende e malu pa sali den korantnan di Kòrsou. Anto e bonnan, e bondat, e hendenan ku ta demostrá e kultura, demostrá i rekonosé e patria, nos korantnan, nos medionan di komunikashon ta laga esei atras. Ami si ta haña esei ta un rèspèt grandi ku nan a falta señor Behilia. Pa despues, mañan otro mañan, nan sali den korant anto nan ke trese un homenahe despues. I un korant tambe tin espasio. Si acaso e sali front page i di otro banda bo mustra loke ta pasando den sensashon, atraco etcetera etcetera, te korant ta disidí. Pero simplemente un persona komo Chin Behilia meskos ku e gobièrnu tambe, lokual nan tin ku pasa, abo komo korant, abo komo medio di komunikashon hamas i nunka por laga un momento oportuno asina sigui pasa bai sin informá bo pueblo. I esei no ta solamente falta di respet, pero bo no ta duna e rekonosementu na bo mes hendenan. I pero e korant ka yama su mes tambe un patriota, e e korant di pueblo, e korant pa informá pueblo. No, nan a faya drástikamente. Ok, Pero señor, pero señor, pero señor Piqueur, esei ta pas den e kuadro total, esaki no ta un un insidente ku nan hasi, eh, ta konstantemente ta asina. Anto, anto si di repente nan la bai hasié, anto ora bo bai pensa, hepa, ta kon por ta? Ora ta bira hasta sospechoso. E, e, e cambio di corant pa mustra, cuando bo mester laga e fallonan cu bo ta comete semper, bo mester laga nan atras, bo mester mustra nos ta bai dilanti, nos a siña di nos pasado, nos a siña keda sin respeta, nos a siña di keda sin duna informacion, y awor no e cambio ta bai bin. Awor, e anhelo ku nos tin ta demostrá e union di nos pais, di nos mes hendenan. I de, demasiado negativismo, mustra e positivismo awor, laga nos sali pa nos pais. Bosnan a bisa kaba patriotismo i nashonalismo, ok, nashonalismo no ta algu malu, pero ser patriota i nashonalista esei ta nifiká unda ku bo bai bo ta propagá bo pais. Mi a bisa kaba den Karibe niun dje personanan bibá kubano, dominikano, bo no ta tende nan bisa soy antiyano. Pero ta den Antillas, esei e region ta Antillas. Nan ta bisa soy dominicano, soy Cuba, soy cubano. Lago hende sali bisa mi ta yu Kòrsou. Lago hende bisa nan ta holandes. Ki esei ta? Bo bo no ta sinti e patriotismo i e nacionalismo di ta un ser, un ciudadano di Kòrsou, di e komunidat. Ya, bo ta hort erbij. Tin be bo ta bisa, ya, bo tin bo paspoort, ya, bo ta holandes. Te aki holandes mi ta. Kiko ta holandes? Es decir, nos mester sali pa nos mes hendenan. I komo mi ta bolbe ripití, e korantnan ta nan, e media sosialnan ta nan mester tuma e enkargo di mustra esei. Sí, ta bisa mi ke para, p'esei mi ke para ketu pasobra di hende ta balotá e echo ku bo ta bira dòkter honoris causa. Pero bo ta un proseso e ta ku un hende ta presentá bo, Dje hoogleraar ei ta presentá bo, anto despues tin komishon di balotashon, tin investigashon pasobra e patriotismo, e union ku el a bringa p'e, e spil ku el a reflehá nos. Pero e vishon pa mira kiko ta bay pasa, anto spierta bo. Laga nos ban para riba un par dje kanshon aki pa nos wak si su análisis hinká komprimí den un teksto pa hala atenshon si kos a kambia. Ban wak esaki. No, si. Si, no. No, si. Si, no. Que doma pueblo maneca va y otro pone su futuro de man y otro manipulando di tu sorte banda pa entregar poder a vos de man de Holanda vela bota. No, si. Si, no. No, si. Si, no. Na dos momentos Holanda visita paga y dos gobiernos mambashi en la laga, mandatario usando mala criteria, en cada país de una enorme miseria. No, si. Si, no. No, si. Si, no. Puebla lucha siempre tape va y dilante, matanos gobierno que mandele atrás, desde no dinos Puebla sale un grito avanti, baja el gobierno y mandele casa on a on. No, si. Si, no. No, si. Si, no. Bota y un coso de cuerpo policial, dime por qué enseñanza pa' boyucutabal. A vos que obligamos pa' vos país arriba, pa' mí hasta pa' vos y ta vos sota pa' arriba. No por. No, si. Si, no. No, si. Si, no. Si va bota si no bimbisa mi caramba, a vos con una quitabo mi a pone macamba. Tabo mesa grita con unos mes no por. Hasta es desgracia tu va sabor, chupela vos. No, si. Si, no. No, si. Si, no. Isla Nandia de Names referendum. Sigui ku kosol ninguno tabata ke. Desaya di Holanda nan ke colocar. Ese nos di kosol si no ta desea. No, no. No, si. Si, no. No, si. Si, no. Bota no awor tabo último chance. Bota de miseria pero bota kens. Pa power ku bota botín bo dignidad. Si ta un mentira y ta no te verdad. Vai bota no. No, si. Si, no. No, si. Si, no. riba nos pia, nunca, nunca na rudia, y sabocara na laira, doctor que es nancuta di funku, ka lucha duro pa corso, tapi de pueblo lucha un tu, no la que cae ni da la voz, no quibran lo que nan a logra, reconstruir y van a obra, no paga debe de otro ende, nada que encarga dinan, sol no se compra ni se vende, gobierno también se vende, está demasiado terco, pueblo de caliente, de y taman menos justicia, hay que hacer hasta mandatario, su desayuno por na corso pueda mandar, gobierno me este obedece, no times ni un macamba, controlaría, controlé, no compartí Banco Central, un solo cuerpo policial, nos me procurar general, pa corso que de un isla Cutabal, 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 Cutabal. Sí, si nos wak den tempo, no? Den tempo pa bo mira, pa bo pospierta, olvida, ta un activista tambe. A mi mes, dia 2006, ma graba un cantidad de gente na su casa, tiene su estudio. E na ma graba un cantidad de personaje não que estava tá preparado, em 2006, 2007, para bisa começar bem cambio de estou colocando na saia de Holanda. Pero com ação concreta, pues nos no porque da FIA, FIA se. Se essa ali Helmi Wills, después começou com seu programa, do no proyecto, después a decidir que esta join, esta vira parte de no é grupo que está busca cambios, sino parte de na cada mês como secretário general de de diferentes ministérios, não que se já não logra meta na personal, não está seguindo meta na de país mais. Se uma quantidade de outro ainda não com uma grava, que permita Helmi Wills está onde não emita raia e teve aqui não. A minha terra pessoal, terra bom dia. Bom dia, bom tarde, Tico, senhor Piquer, então senhor Helm e tu seguidor não. Assim, digo, a grava uma quantidade de ação passou ela por modo explica, esperta. A word banwak, só tem bem, botar escrever um proof escreve, então outro dem peer review também sabe que o ponente na ante em buraco passou para vou ter em conta que tal coisa, que tal coisa, que tal coisa. Ora nos wak é hecho que ela disse, e não é se ele tá um peligro para o sol. Estava tá correto de análise isso aí? Está correto, ela sali, passou depois de 10 anos, babira com nós vai opi mais atrás, nós deve estar mais grande que o prometo com a Sanie, e nós está mais dentro com o pé e mais ao que nós nós mais pegar na saia. Nós pelo menos está mané pegar saia, pero ao que nós começamos a vira mané antes en momento zom medio fondo de saia, de que era não sabia de coisa aí. Passou se você não se vira platéis. Agora não se vira platéis. Si, se você tem texto bom, esta bisa no sí, pero eu tenho mire cuenta, no no sí, tá sí no. Sí. O, né? Que me um texto opi filosófico também e de outro. Sí. E Corbon, este tempo também é coisa tá 49 para 51, tá opi opi seca, então é influência da dor que o holandês também por a fora, a pone que ela cai para é um outro banda. Não vou para a importância que agora também bota pensa de um país quem sim, quem não pode votar. Sim. Agora vamos mirar a relatividade, pessoal, me que este grupo é assim, é diferença grande que ela vai cair com com si a gana. E na permitindo não também frigidear alguém com um certo coisa. Agora que nem frigidear um tem, te tá baixinho. Que men é costa tá óbvio dia então, que tá vai passa. Nós temos bolebe assim mesmo gosto trobe, mal trobe. Olha, a woku é sem não tem completamente, então E gobièrnu nobo ku a sinta aki tampoko no tin e korahe, bo ta solamente minister president bo tende bisa ku hende purba lo nos wak ban di China, wak ku tin alternativa, pero esun di finansas a kuri bisa No, pa hasta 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 vo hasta bisa Staten pasa un moshon kaminda boso ta bisa nos ta apseptá tur kos. Kaminda e kos ta un kos masha peligroso pasobra Tin dos kos, loke Knops a sera ku Rhuggenaath ta ta un akuerdo di mandatario, e ta un bestuurlijk akkoord, pero Knops sabí wanneer ta, el a yam'é un politiek akkoord, anto nos no a desmintié e kos ei. Un politiek akkoord ta solamente ora e parlamentonan di e pais ser'é, esei ta politiek akkoord. Loke el a sera ta un bestuurlijk akkoord ku ta mandatario ku mandatario ta bisa laga nos bai kana e ruta aki. Awor bo tende señor Silvano ta bisa e ke pa parlamento pasa un moshon kaminda nan ta akordá, ratifiká loke a tabata un bestuurlijk akkoord pa siña un politiek akkoord. Anto ora parlamento apseptá e moshon anto bisa pa nos bai di anto ora ei bo ta debilitá bo posishon tambe na Raad van State. So úniko kos ku e moshon mester ta ta bo ta ku e karta di Raad van State bo ta bisa overwegende dat. Raad van State, ku e tur e puntonan ku el a bisa ei, dragen wij de regering op om in de kader van de onderhandelingen in ieder geval dit van tafel te krijgen. En dan met een nieuwe voorstel te komen. Pero kinan ta bai brua? Nan ta bisa bo, e estupidez di mas grandi, so mi no tin otro palabra p'e. Laga nos hinka di e tres, en bes di tres makamba, laga nos hinka un Yukosau aden. Esei ta e estupidez di wak wak CFT. Dia pasá Gradas a hasi su kos su so, e otro dos miembronan a rabia, pero te nan ta den nan be. Nan ni rabia bisa mi ta retirá. Awo, te ora ku bo tin, te ora ku bo hinka dies yu Kòrsou mes aden. Pero si e presidente ta di ta hulandes, anto e tin e beslissingsbevoegdheid, tur e otro dies nan ei ta pa spek en bonen. I ta I e koho ta, e, e, e instrumento koho no ta sirbi. E manera ke ta. Esei Raad van State tambe a bisa. Awor nan ta bai focus, no, mes hinka un yi Kòrsou aden, pero e koe no ta bai tin un resultado. Meskos ku bo tin yi Kòrsou tambe den Rijksministerraad. E otro dieseis nan ta overrule. Awor ora e ta dieseis ta overrule bo, ora e si bo ta mir'é bon, so bo ta bisa, hepa, ta, ta, ta dieseis hende. Pero ora e ta unu, anto abo ta dieseis, pero si esun ei su, su voto e tin vetorecht, ta meskos ku e tin poder di dieseis of e tin poder di binti, pasobra e ta bisa ku no ta bai dor ta kla. Ke men, ami ta tende nan ta papia kosnan di mas straño ku mi ta bisa, hepa, mi ta kere ku ta hopi trempan si pa yega na e konklushon ei, pero mi ta kere den kuadro di negosiashon, mi ta kere ku e gobièrnu aki nos a bai un stap atras. Mi tin, hopi bia bo tin ku duna hende shen dia pa bo yega wak na konklushon, pero ta meskos ku ora bo ta bebe un bala, feo e promé bala ku bo pasa ku un hende, bo sa ku e sa skòp bala si òf no. Bo tin ku bo tin ku warda un dies wega pa bo sa ku e un bala si òf no. E si tin bia bo ta pèrdè wega pa default. Si, si. Okay. Manera sa bisa na español. Cuando estás fuera de base, estás out por regla. Sí, no. Waxol. Acá nos vai riba e comentario di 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 nos ta referir prome na e e Aching, aching. Na lo di que Chief de Ilha. con el a miré, con Sí. el a activa, con el a ayuda Exacto. organizar e manifestaciones, e manifestaciones no. Huntu ku Henry Wilson, ku e grupo ku ta man, e mesun grupo, no, vamos pone asina aki. E hendenan ku a konfia man finalmente, ku ta hendenan ku a kambia awor aki pa kita tur konfiansa pa e man. Pasobra hendenan ta mesun luchadó, no, nan ta te ainda. Wirles. Wak, refiriendo na e canción di Chimbe Ilia, bo por analis'é na tres punto, no? M'a bisa, su palabranan pa finalisá e canción so ta bisa un Kòrsou ku ta bal. Si bo sali for di e e contexto ei, señor Pehilia ta mirando ku Kòrsou no ta bal nada. Ta p'esei e ta kanta, papia ku pueblo, bisa no. No kanga saya so, pero no keda kologá na saya di Hulanda. Esei ta mustra bo, bai na aña diesnuebe sinkuenta pi ariba, e independensia ku Kòrsou tin medio dje. Anto no independensia pa lòs bai, pero pa e outonomia ku bo mester tin. Kòrsou no tin outonomia, ta esei ta e gran problema. Ta e makambanan mes ta bini. I señor Helm ta menshoná ta asina ta. Hulanda no Semper ta bisa bo, ta sabí punda so, sa sabí mondi, sabí kaya. Hulanda ta manda bo mes hendenan bin habra cabo. I ta p'esei en berdad, tu den tu caminda, si tin tres macamba, pa malo nan ta buta yu Kòrsou pa camufla. Pero e yu Kòrsou ei no ta haciendo nada, paso e tambe ta e jakneker, paso e ta bai al fabor. Nan ta buta bo ei no, pa bo haci locual nan ke. Mi no ta menciona e gobernador di antes nan, Ben Leito, paso for di einan nan sa ken pa buta einan. No simplemente pa ser e patriota o nacionalista, no, pa esun cu ta representa Hulanda. Bo ta bay haci e trabou aki manera nos ke y cu e condicionnan cu nos buta. Y ta esey ta pasando cu cu un Corsou. Fo'i ora bo ta cantando e, bo ta bisa Corsou aki no bal nada, pero ta ki mi ke haci? Pasobra mi no por bringa contra nan tur. Y ora bo bisa tambe un Corsou riba pia, pero no na rudia, a ta sclama bo ta sclama. Ta nos gobierno mester premira y haci locual e comunidad ke y no haci locual Hulanda ta bisa nos. Hulanda ta indica so pa haci. Y verder na ora bo no, bo no tin coordinacion, e gobierno cu a sinta, bo ta haña tur hende ta papia door di otro, dwars di otro, un ta sali bisa esaki, e otro ta bisa no ta asina ya. Y fe ora bo no por score bala, pero tin bes ti como mi no ta di acuerdo cu bo bisa, señor Helm tambe, ta e prome bala bo no ta mira. E prome impresion tin, ami tin bia mi tin miedo di dje, pasobra ami a siña ser bobo, scucha bon, ser bobo, tende kinan ta bisa bo. Anto despues bo ta bin, anto ora bo ta para nan. Ke men ami, e bala ku bo manda pa mi, señor Helm, mi ta laga pasa mi bai. Skijn beweging e ami den mi. Anto despues mi ta bira riba. Ke men ta kon balansa bo ta. Laga nan bini riba bo, hunga e bobedat, anto despues bo ta bisa wanta. Anto ora si, señor Helm, Bo tin ku bisa e overweging di e koho ku Raad van State a bisa esaki i nos ta volg Raad van State. I en bèrdat mi no ta bisa ku ta nobato nos gobièrnu di Kòrsou ta i ni mi no tin ku wèrta shen dia, pero nan no ta atendé e asuntu kardinal pa Hulanda mira, hepa, nos mester respetá esnan ku sinti. Ata Hulanda, Hulanda ta bisa we moeten We moeten niet checken, awor nan ta bionga, nos no mester balotá nan. Pero Hulanda ya a balotá e gobierno aki. Hulanda no tin gesprekspartner. Denkcapaciteit no t'ei, en berdad. I ta p'esei. Nos ta bin bek riba esei. Laga mi pidi despensa, laga mi pidi despensa. Pasobra nos son a baseball, nos son a baseball. Anto baseball no. E bateador por ta ken ke ta, loke bo ta hasi ta ora bo mir'é, no, bo ta pas'é tres den su kurpa mand'é bay sinta. Awor, pasobra bo ta mir'é fe su salida ei, nan ta bisa bo tambe, mand'é tres, no kansa bo kurpa kuné, mand'é tres strike, pam, pam, pam. Anto, de manera, señor, señor Piqueur tambe ta bisa, ora bo songa bala, bo sa ku bo por dal un skèn beweging la ke bala bai. Pero esakinan a buska modo di bai para e bala, e bala dal nan pia bai tur otro kaminda. Bai gol, autogol, autogol. Awor ki konklushon mas bo ke bo saka e momento ei, bo ne? Pasobra manera Tico ta bisa, tiene bo ta mira nan sistema di kana subi vèld, bo por bisa esaki lo por hasi algu ku bala si òf no, òf bo ta bisa esaki mion ni den gol no se le konfia. Hopi bia bo ta bisa bai keda links buiten, ya bo sa tur e dunga bala riba rèks. Sí. Pa bo no pasa bala be. Pasobra Sí. si ta doño di club. E otro cosa, si ta bom mes, anto el bota instrucción, dale that ball. Dale that ball, pen, pen cambia e wega. Sí, te felicitaron. Chimbe Ilia, ¿qué significa Pablo? Ah, un, ja, het is Dr. gewoon Chimbe Ilia, Dr. Chimbe Ilia. Doctor, sí. Lantando na mucha na Kòrsou te skon ta un di e kansi of ja, ta base di e kansionnan di antaño te skon ku bo ta lanta kuné anto inderdaad te skon inspira e ta inspira bo anto komo mane señor Rosales ku tambe sa tin den e programa ta un di nan ku tambe ku ta trese ekspreshonnan no solamente pa kanta pero te skon tin di haber dje e e problemanan sosio sosial ku tin den nos den nos sosiedat tambe ku nan ta trese e kosnan padilanti i pa konsientisá hende i siudadanonan i tambe aktivá hende pa tuma posishon te skon pa lanta bringa pa bo pais, pa bo derechonan. Pero ta un kos ku hopi bes si nos no sa ken nos ta, kiko ta nos derechonan, kiko nos ta para p'e, ta eskon ku a lo largo hopi dje kosnan ki ta pasa bai. Mi ta kòrda tambe den añanan 2000. Risam ku Seth por favor por ta ku ey mira unda nos ta bai Kòrsou dus tin atraves di añosnan ta eskon Seth Rai tambe hopi dje kansionnan ta eskon ku ta aktivista ku ta inspirá nos ku ta papia nos dje kosnan ku ta tuma lugá pero hopi be nos ta baila riba e ritmo i ta añanan despues ta wanneer awor aki ta eskon nos ta bin realisá oh kiko Chimbeile tabata ke men ku lokual e tabata bisa ku ta poko a a mira e kos e tempu ayá ku por ta nan ta visionarionan ku a mira sierto kosnan pero nan a analisá e sosiedat kon a nos hendenan ta i kon e gobernantenan di e tempu aya i e struktura ta pasobra hopi be nos a keda tira falta riba esun gobernantenan pero e struktura ta en place anto tanten ku un Daniel nos of un David no sali Goliat semper lo keda bati bati e e e bati e pueblo pasobra e e podernan semper ta keda sali bati bati apesar ku nos tin hendenan ku ta baluartenan ku ta inspirá nos ku ta trese e kos dilanti kla nos dilanti pero nos ta keda mira e e nos ta keda wantá riba sierto kosnan anto pa sigui bai ta eskon mi ta mira mi a bisa e kos aki un par di siman pasá kaba segun mi e kason ta bahá kaba e vaselin ta prepará ku tur respèt pero poko poko e koi ta kana drenta pasobra a lo largu ta eskon ku si mi skucha anto atrobe e kansionnan di antes anto kompará ku e situashon djawor aki lokual hopi di e politikonan ku ta den e koalishon aktual a papia promé ku elekshon i despues di elekshon. Ya kaba bo ta mira un kambio di mentalidat òf posishon, anto e ora ei ami ta bisa ta eskon ku tanten ku e kos asia nada no ta bai kambia pasobra awor aki e mesun minister di finansha ku tur respèt pasobra tin hende ku ta kere bo ta ataká bo ta kontra no mi ta mira simplemente ophetivamente e feitenan ku bo ta mira kon tabata papia sierto kosnan, kon tabata mustra sierto kosnan ku nos ta bai hasi otro, awor ki mi por komprondé ku tin ora bo tin kuminsá un kaminda pa bo sigui, pero e kambia, e papia a kambia ku un par di siman pasá despues ku nan a a e meneer ta tin un entrevista ku e minister di finansha ku el a bisa si, pero nos e úniko ko nos ta semper nos a bisa ku nos ta di akuerdo ku un par di kos nos ke kambia den koho, por ta e e tres personanan etcetera. Pa awor aki, un par di siman despues, bo ta bisa ku si tuma tur kos manera e ta. Bai, mi ta translad'é asina. Nos ta bin bek riba esei, nos ta bin bek riba esei. Nos bolbe para riba chin. Laga mi bisa ku un felisitashon pa ICUC, no? Wak un seremonia aki. Wak. Ha? Wak un seremonia bunita aki. Ha? Vol or not. Nos a mira tambe presencia di presidente di parlamento, nos a tin na banda kinan tambe minister Educacion di Enseñanza, Ciencia y Deporte, cu ta señor C. Van Heijtor tambe, Lutmila Monico ta te presente. Anto, un, dos, tres, cuatro, cinco, mi kier sa ta seis parlamentario ta tin. Nos a mira stoelnan bashey, e otro parlamentarionan cu no a ta importante pa mustra respet. Den skina ya nos a mira papi Jesurun cu ta ta einan tambe. Mi ta mustra e potret aki pa bo mira con falta di respet tambe. Bai un invitacion. Ba stroba otro hende si cu lo ta tin gana di bai. Bai un invitacion pa bo funcion, pero ba mustra niun hende di man no ta tei. Niun hende di par no ta tei. No? Anto e otro miembronan bo ta sinti nan falta. Anto mi ta bolbe bai para riba e video di ku nos kabe wak. Paso wie A zegt moet ook B zegt. Paso e tempo enanan un ta tin e cruz di merito. Ante ta dos aña pasá chin aña e cruz di merito. Paso a drenta e epoca kaminda nos mes ta duna rekonomento i un tin chupamento di si bo ta chupa bon bo ta haña un lenche di Hulanda. Paso ta ons kent ons ta pusha pusha mi sierto ke boy master ministro of minister ta pusha nan hendenan pa haña lenche. Tin kuater hòmber ku a bisa Hulanda ora ta bezig ku e tipo di kos nan i si nan ta tine awor aki nan la duna e lente bèk. Sa sa ta ken? Si me Un hende así ta Frank Martinez Arion. Correcto, Frank Martinez Arion ta manda di dje directamente. Ah, Tanaki. Defunto Frank Martinez Arion, Jim Behilia, Atanani, Errol Cova, anto Pim Senior. Tur ta hendenan. Pim Senior ta un dje mentenan den e parti di enseñansa di man. Esaki ta den ainda mas. Pero akinan a baha fe gobernador, a bisa ya, ta bai, bai duna gobernador. I ora ei, nan tin no di muri pa nan famia entreg'é. Nan no kere. Nan no ke nan ta bai blacklist. Corda semper paso como el a studia holandês tambe y mi tambe den e ramo di lenga, semper el a bisa mi, ki bo ta bai studia holandês na Hulanda? Bai Bélgica. Y e tambe e tabata simplemente contra di Hulanda, hasta den su buki, eh, que el a skibi, toch? Dubbelspel. Anto, inter Hulanda, inter Hulanda. Cultura den dje, y ta pesey ke tu bai ta mustra. Tambe un dje grandi nan di nos cultura, Frank Martinus Arion. Sí, no, anto, el a po, finalmente mi reconocimiento pasobra mi ta kere, ya mi ta na Hulanda, un di e bukinan ta ser parti pa tur hulandes tabata Dubbelspel di Frank, se ta professor doctor Frank Martinus Arion. Si bo mira, e hulandes di Bélgica ta parce, ta similar mas a nos, ora bo vertale, translade na e papiamento. Sí, sí, sí. No, y nos ta papia verheven Nederlands, hè. Anto e Belg tambe. E Belg sa, e palabra no existi, no. Ora bo mira, e palabra no existi. E Belg sí ta us'é. E hulandes a cambia su papiamento. Ke wak bo ta bisa mi, Roald, dje esaki? Bon, esaki tambe kòrda bon, ta e grandinan tambe di nos historia tambe t'ei, no? I foral Frank Arion tambe ta un hende, por ehemplo, el a kohe tambe e wega di dominó, ku tambe ta un di e kosnan karakterístiko di nos kultura. Bon, e wega di dominó. So tambe ta un un denkspel i ta mas tur kaminda ku bo pasa tambe riba Kòrsou e ta e ta e ta ser hungá i ta hendenan ki tur hendenan riba e portret i ta hendenan ku a duna nan balor masha importante mes den nos historia. I klaro ora ora bo ta duna un balor tin hende ta pro tin hende ta kontra pero nan ta hendenan ku en todo kaso a hasi i ta esei ta e kos ku mi ta haña ku tur kuater tin hasi no kuenti papia pero hasi i tambe ta tin e korahe di tuma akshon e nan tambe bo den mesun kategoria bo por hinka den manera Papa Godet Don Nita Chumaceiro ta tur e hendenan ta hendenan ku a a tuma akshon i no djis papia manera disco ta bisa chelele of kangasaya pero ka disidí di hasi algu mes. Anto e portret aki ta unu historico pasobra wak e curashi pa bo traha cita pa bo bai gobernador paso nan ta subi bo riba un blacklist no. Anto wak e portret aki nan nan tras la reina para inana. Hopi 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 bon esaki ta. Ta hendenan ku balls esaki nan ta, hendenan ku forsa. Laga mi kue otro cancion pa nos mira ku tin bia no balo ta hende ta un filosofo, culturista ku ta wak den tempu, anto paso e ta wak asina kla den tempu por duna spiertamentu. Laga mi kue esaki sa. Ata Tony, ata Tony, ata Tony. Ata Tony, ata Tony, ata Tony. Hulanda ta San Antoni, Hulanda di Valentijn. Gobierno ta pidi placa y Hulanda ta dale skate. Gobierno ta busca drechi, ta kike ta negosha. Bou presión di Hulanda, tu cose ken entrega. Nan ta pensa ke plan dje hulandes nunca por bai robes. San Antoni di Valentijn, laga placa bin basha aki den. San Antoni di Valentijn, laga placa bin basha aki den. Ata Toni, ata Toni, ata Toni. Ata Toni, ata Toni, ata Toni. Hulanda ke nos petroli, pe asina no goshi kune. Ke mata refinerianan i gobernantenan ta yude. Hustisia nan entrega, bisa nan ta kontra i ta firme. Awo ke sigura pueblo, ku Raad van State lo destruye. Pero ya nan a duna konsenso i Raad lo bisa boso mes ke. San Antoni di Valentijn, laga plaka bin basha aki den. San Antoni di Valentijn, laga plaka bin basha aki den. Ata Toni, ata Toni, ata Toni. Ata Toni, ata Toni, ata Toni. Offshore dunando divisa, gobierno firme Holanda tune. Pa Kòrsou tin un chipi chipi i e sobra ta Holanda taye. Estanka su dia ku plak e pueblo no ta spiartele ni defende. Ke ta forma parti di un gremio na kual nan no ta pertenese. Bon bini na Pepin i Lilo mustrando e pueblo ku ta robes. San Antoni di Valentijn, laga plaka bin basha ki den. San Antoni di Valentijn, laga plaka bin basha ki den. Ata Toni, ata Toni, ata Toni. Ata Toni, ata Toni, ata Toni. Tur esnan ka protesta, bolbe lantan i sali kas. Si bo pèrdè autonomia, bo ta gañ'ele nunka hamas. Vive lucha pa bo Kòrsou no keda sinta riba bo stul. Bringa gobernantenan falsu, kara sekun i sin e ful. Kagwe nos isla bunita i ene leyenda en ful. San Antoni di Valentijn, laga plaka bin basha ki den. San Antoni di Valentijn, laga plaka bin basha ki den. San Antoni awo awo. Laga plaka bin basha ki den. Ay San Antoni ta ki cuando. Laga plaka bin basha ki den. Tur gobernante nan haña ko. Laga plaka bin basha ki den. Consehero tamben a tuma su ko. Laga plaka bin basha ki den. Sindicata solo ben keda fo. Laga plaka bin basha ki den. Religion y banco no han keda fo. Laga plaka bin basha ki den. Consultan tamben a cobra su ko. Laga plaka bin basha ki den. Pa comercio y prensa mes un coló. Laga plaka bin basha ki den. Mata Kiko falta mi pueblo so. Laga plaka bin basha ki den. Usen parte tin ku carga que dolor. Laga plaka bin basha ki den. Tende bosh y placa ta zone y fo. Laga plaka bin basha ki den. Ja, ja. Laga plaka bin basha ki den. Ja, ja. Laga plaka bin basha ki den. Si pueblo no lanta sin aquilo mi canta, no culpa ningún gente. Si vos no alanta, si pueblo no lanta sin aquilo mi canta, no culpa ningún gente. Si vos no alanta. Drechi pastechi, eikenschul dikke bul. Drechi pastechi, eikenschul dikke bul. Drechi pastechi, Ja. eikenschul dikke bul. Drechi pastechi, Aké, eikenschul Pensei, dikke bom, bul. quê? Drechi pastechi, Si, eikenschul mais dikke café. bul. Sí. Anto, e ta bisa si pueblo no lanta, ya, dikke bult eigen schuld. Anto, finalmente, el a bira dikke bult eigen schuld. Bueno, ta bisa kinana, anto se completamente contrario na Chin su ponencia, pues el a bisa na tambe. Semper riba pia, ta nifica cu ora nan ta dunele e conde, e, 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 e doctorado y si bosnan ke dune e doctorado e mester ta riba pia. En por a bira un zombie, no? Ta te ayera pa disfruta y goza de momento na, e na, de su trabalho na de hopi ainda de conscientização de cultura, hopi interessante é parte de cultura e na na. Tu ainda também se que na na, na me bosan comentário ali batie. Na me wasi heri heri mi tamira. Shona no olvida com tanto caso de corrupção também tá treze mal manejo e compreendimento de governação de país. Sim, Kòrsou den futuro lo bira independiente, lo bira pior posicionado. A mim não tá de acordo que sei, tinha não tá de acordo. A mim tampouco não. Esse é coisa que sempre tá espanta, é nego nem. Se não tá bira mais com Haiti, se não tá bira mais com Suriname, pero nunca não tá com é um exemplo não se caminha coisa vai bom. Não é? E bota mira também com Jim Bailey, senhor Austin Bailey, tá um troubadour. Sim, doctor, que me é um troubadour. Troubadour tá um poeta musical. Pero esta tem, esta meta tem é, é, é coisa que pode adivinhar futuro também. Wanneer pasobra einan e ta bola, si bo ripará bon den tur e relashon ku nos tin ku Hulanda, semper ta e faktor sèn. I señor Monk a bisa e kos e dia, e di tanten ku nos keda operá den e kuadro, pero el a yama e statuut e kuadro, pero tanten ku bo keda operá den e kuadro di sèn, pasobra ta nan ta dikta e wega, a nan tin e sèn, I despues di esei, ta sèn pa nan ta e kos di mas balioso. Wanneer te Hulan, hulandes su rede, su, su pensamentu ta, si bo bisa hulandes, hopi, bon, bo sa ta biba na Hulanda, tiko bo ta biba na Hulanda, mi a biba hopi na bia na Hulanda. Si bo bisa hulandes, tende ki nos ta ban hasi tal kos, òf nos tin tal plan. Dos pregunta ta hasi bo. Kiko ta e kosta, anto ken ta bai pag'é? Pone, te sei ta nan kuadro ku nan ta bai pensa, o ki ora ku bo bai negoshá ku nan, si bo ta den e kuadro ei di kuenti sen, semper bo ta den, so si nan tin mas tantu sen ku bo, ta nan ta, ta nan ta dikta e wega, ke men bo tin ku sòru den negosiashon pa bo kambia e sistema tòg di e wega. Pone, anto si bo ripará manera e último disko ke trobe Ban Pole pidi sen, ta un ripitishon di loke ta tin promé ku dies dies dies. Atrobe nos ta pidi sen. Sí, pero, pero, pero mas pió ainda, pasobra awor ku nos ta bai un level mas abou, òf si bo mira for di parti hulandes pa nan, un level mas ariba, pa bai sera man mas tantu via di e koho, pasobra awor nan por tuma tur kos mes over. Promé nan a dis duna bo. Asié, awor ku nan ta bai tuma tur kos over, si bo bai den, anto kiko ta, kiko ta ironia di e bida? Mesun partidonan ku bia pasá por a rechasá e sèn di dies dies dies, ta nan mes ta bolbe bai akuerdo ku e koho. Mi no sa ku boso a ripará esei, no? Ta mesun MFK, anto pa despues nan bisa nan si, pero dikon boso nan asept'é mes ku ke dia? Nan bisa si, pero no ta tin modo di hasi, kon bo laga semper tin modo di hasi. Ta p'esei Knops tambe No bisa manera dem full manera ta. Ta por link dede tambe. E ta bisa para si bo si bo ke bo ta scoge, scoge otro tono. Bueno, e nan bo ta ripará ke no tin respet e tol pa nan. Bon pregunta. Y, y como consecuente, e no tin respet pa e pueblo tampoco. Si e pueblo vota otro, anto ta bisa otro nan tambe, ok. Ata bo tin mandato di e pueblo, hasi otro. Ayera mi a bisa un kos, es kon negosiashon ta un arte. Of anto den mi estudio ora bo a pidi di negosiashon bo tin un par di kos ku bo tin ku sa. Bo tin ku konosé bo mes, bo tin ku sa bo posishon, bo tin ku konosé bo kontrinkante i kon e ta pará, kon e situashon ta. Dus bo tin ku tin klaramente kon e diferente aspektonan aki duidelijk pa bo mes. E ora ei bo por bo por ta fuerte, bo por para mas duru den e posishon pa ora bo bai negoshá. Pasobra si no, nos por grita, promé ku elekshon nos ta grita yen ko, pero awor aki nos ta bèk atrobe pasobra nos posishon den pa bai negosá no tin posishon pa negosá. M'a bisa e kos aki un par di be kaba, nos ta den, nos tin ku mira nos mes, anto tin hende ta rabia ku mi, nos ta den e beggar's position, mendigá, nos ta bai mendigá, nos, nos por hasi otro, pero ta mendigo, den e posishon di mendigo nos ta awor aki. Kua mendigo por eksigí algu? P'esei kos ta bisa, beggars are not choosers. Anto, and when you cannot choose, you lose. Sí, anto e punto ta, lomba kontra muraya ta na papiamentu, rug tegen de, de muur of tegen de, tegen de No, pero riba rodia, na papiamentu e kos ta riba rodia. Un ta lomba kontra muraya, na papiamentu ta na rodia. Awor, Tambe, na tambe tin ingles, otro, tambe tin otro. Op de billen bloot, hè? Op de, Hey, de awor na billen bloot. ingles. Sí. Koña na ingles. Koña na ingles. With your pants down. Sí. With Sí. your pants down. Laga mi Problema di mas grandi un no se menciona e caba. Guardi, bom dia. Menciona hoy. Bom dia, bom dia. Joven Bom dia, Suárez. a decidir bin Kòrsou, bin Bom dia. na e desaroyo di Kòrsou. Primeramente, komo ta wak e vishon di Dòkter Chimbe Ilia akinan di por a spierta ya pa ya añasnan, añasnan e tin ta kanta, un ta un aña no, ya kaba ta e kasi henter su bida el a kanta positivo, lanta ku energia pa bo traha, pa bo produsí, dominá bo idioma, no traha ku bo mes forsa, pa bo ta independiente di otro den bo mes bida, anto finalmente yega na independencia di bo pais, pa bo por hasi cosa mas mihó ku ta posibel pa bo pais. Kon abo komo hóben ta wak? Sí, ta p'esei kiko mi ta agradesido ku e oportunidat aki di nobo dirigí na pueblo. Nos a tende bo bon. Nos a tende bo. Nos a tende bo bon. Papia direct. Ja, awor, papia pa mi tende. Sí, papia pa mi tende. Nos ta tende bo. Bo tende Nos no ta tende bo. Kita earphone papia direct den computer. Quasi ta bai mamio. Kita esaki, papia den computer. Papia den computer. Saque earphone afo. Bon, wa den private chat. Let me see. Bo ta busque, e ta busque sei tanten, anto nos ta sigui. Sí. Sí. Laga nos ban back. Baka pisa, no? E, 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 e educacion, edificacion di Chimbele sigur. Um, señor Helm a menciona ahora e, e dam full di, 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 di knops. Pero Chimbele mes a mustra ta e dam full nan ku tin na Kòrsou. E dam full nan den Kòrsou. E dam full nan di gobièrnu. I ta p'esei ta e problema. Nos tur sa. Nos ta bisa i ta p'esei Hulanda hamas i nunka lo respetá hendenan ku ta bin. Nos a papia awor e mes, bo por skòp e bala si òf no. Hulanda ta bisa, oh ya, um, hamerstuk, bin nos ta bisa nan, nos ta spanta nan un tiki, kla. Pero e gobièrnu ka sinta, mi ta bisa bo tambe, mi ta kere ku nan mes a spanta, nan a spanta di a bini na mando i awor aki nan no sa kua skina nan kue, nan no sa kua banda nan bai. I ta p'esei ta tur kos ta Kaótiko awor aki pa nan, pasobra nan sa e e ta ki mi ke hasi. I asina e ta problema. Bo a bai, bo a bai for. Ta bo bas ba ser um, un sorpresa grandi pa bo bini na mando i anto awor kiko awor? Awor ta pesei tambe. Ma bisa hoy no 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 ta paga un tin ni ni ta nobato, pero e trabou ku bo yega sinta i aktua toch ainda nos no a yeg'é. I ta pesei bo no sa kiko pa hasi i ta pesei Hulanda ta bisa loke ke ke. Asina ki nos ta bai traha, si bo no ke, move on. I bo ta ripará tambe, promé ku nos bai na um, señora Suheli Vleiter, si bo tende bon, ta bisa mi ta bisa bo, ena ki nos no por skòp bala. E promé um, um, insentivo ku e minister di Finansa ta bin kuné ku ta tax holiday. Si tin un kos ku a frakasá riba Kòrsou ta tax holiday. Einan bo ta ripará ku señor Piqueur tin rason. E nan ke bula den awa sin sa landa. Anto despues nan a ripará ku awa ta brutu. Awo den pániko promé kos ke ta hasi ku e promé bui ku pasa. Anto hopi bia e promé bui ku pasa ta bui na robes. Bon, so net tax holiday es un instrumento antikuá kaminda bo ta bai duna um, hopi hopi sèn na un grupo chikitu, bo no tin niun garantia kuantu hende ta haña trabou, ki sorti trabou, ki sorti kompania, kiko ta bai paga nan, kiko ta e balor agregá pa bo komunidat i kuantu sèn bo ta pèrdè na entrada. Pasobra si e invoerrechten ta aki e no ta e ta gratis of e ta henter e periodo. Te tur e kosnan ei ta kosnan ku ta no ta yuda bo ku nada. Bo tin ku hasi un análisis promé ku bo bin ku e tipo di kuri bai grita e tipo di kosnan ei. Te p'esei mi ta bisa mi sa kuantu dianan ta ei pero e kos ta amatorismo ten te loke ku mi ta i einan bo ta mira ku nan ta kontradisí otro tambe pasobra esun ku tin esun ku tin eksperensha den e grupo ku ta señor Cooper En bes di nan tend'é i gui'é, nan ta asta brongos'é. Nan a bisa no tin plan B, no tin plan kiko. Pero abo komo komo minister di finansa ka bai sinti nan. Ke men si bo no ta tin ni plan B ni plan A, ke men loke bo bai hasi nan ta abo ta teken bai e kruisen bo ta. Exacto. Pasobra bo bo no tin bo no tin. Nan no por enfrenta Hulanda. Nan no por enfrenta Hulanda, i ta p'esei. Ayera ayera tin un specialista den un jurista plus specialista den impuesto, Zuleika del Sol, y mas e pregunta y pasobra e loke e discusion ta start entre uh, minister Javier Silvani cu Juni uh, Joseph. Joseph. Tata un clave pasobra Juni tira un red flag riba dje, anto no ta leuk pasobra di ya hende pachi un ta inverti, un ta esei ta te punto, so esei ta denigreren. Loke bo mester a bisa ta, ta feu da ken bo ta bai duna e tax holiday einan. Pasobra si tene lokal, ba ku e awa pasobra òf bo ta permití nan bin ku nan plaka ku nan tin skondí afó sin paga belasting djafó, ku ta plaka djafó bin aden bèk. Pasobra si ta plaka djaden e no tin e bentaha ku bo ta buska. I si ta hendenan ku bo ta trese djaden meskos ku Corendon ku ta lokalmente bo ta bai fia nan, Anto trobe nan bolbe pompa bo, paso nan bin ku sèn fresku. Ora e kompania pompa despues dies aña, nan ta bai laga bo, bai laga debe na Korpodeko, ku banko, ku Aqualectra, Ku tur hende pasobra nan no tin e responsabilidat ku bo mara nan den kontrakt. Ta nifiká òf nos ta mal negosiador, pero semper bai manera chindi ta pueblo ta paga pasobra finalmente mi a tende di algun hende ku ta hasi uña no nan haña un naheffing di 5000 nan sera negoshi nan ta pag'é sera negoshi ta nifiká nan por a zòrg pa nan mes o nan ta ser'é nan no ta traha mas. Awor bo ta kobra e hende i si ku ta un ZZP'er di Kòrsou 5000 florin, pero e doño no tin kompanianan grandi, bo ta wele pa duna nan un restart. Ke si no tin un hustisia, anto Shulaika del Sol a bisa, bo mester duna tur hende un restart, si ta un restart bo ke, pero ku un vishon, pa sa kuantu ta kosta bo i den ki direkshon nos ta bai. For di dia el a bisa tin harde ku zachte kern anto tambe ku ta politico e ta, ami a bisa ya kaba nos a bai mesun kaya atrobe ku semper. So Heidi, kon abo ta wak e asuntu? Pasobra abo tambe ta preparando pa e akshon meskos ku Jimmy ta ta den hopi akshon, ta akshon di akshon di firma ku ta sigui djadumingu 27 di yüni. E ta e biaha strategicamente n'e plenchi di Elmi Wiels na Marie Pampon, djadumingu un or pa seis or. Anto ta bisa bo tambe esta si aba si aba bakuna un bia, dos bia of bo a tuma e desishon ku bo no ta tuma e inyekshon, tuma posishon kontra inhustisia i violashon di nos derechonan humano i leinan di labor. Pasobra atrobe nos ta mira nos ku situashonnan ta ripití. Kon bosan komo hoben ta wak? Dikon bosan ta envolví den e akshon aki? Nos ke ku e akshon aki, aparte ku nos tin e página di um, Facebook World Agents of Life, pasobra nos, nos duta pa um, yega den kontakto ku pueblo tin hopi hende ku no ta hañando informashon, anto a base di e informashon ku nos ta hañando di un linea dirigí um, di notisia ku korantnan, nos ta mirando ku hopi di nos hendenan ta tumando desishonnan um, ku, ku por tin afecto hopi, hopi um, grave. Anto ta p'esei nos ta awor loke nos ta hasi en, en, di diferente ku um, noticia, presenta diferente informacion. Riba nos um, um, página di Facebook, bo por mira informacionnan di rond mundo, ya bo mes por tuma bo decision. Anto awor ku nos ta mirando ku um, tur nos um, derechonan humano ta wòrdu trapá, abusá, ya asina mi ta un tiki loke nos um, grandinan a konsegui, testa esei ta bai pèrdí si nos no hasi nada awor. Ta p'esei mi tambe a bin bèk, mi a bin bèk for di Hulanda pasobra mi mi plan tambe loke nan a bende mi pa mi bai Hulanda bai studia, eigenlijk e koe ta un truko pòrta, nos hendenan ku tin un tiki un tiki di kabes. Bo ta bai, nan ta bende bo un plan, nan nan ke tene bo ku algu materialismo, pero en realidat tur ku bai, despues nan no ta bin bèk pasobra ki nan ta kere bisa Kòrsou ta kiko, Kòrsou ta kiko, pero nos ta nos tin ku trese kambio, ta nos tin ku bin bèk ku nos konosementu ku nos a bai konsegui rònt mundu, bin bèk bin reforsá nos pais, reforsá nos pueblo pa nos por ta mihó. Ta p'esei mi ta bisa ta basta ku e diskriminashon, basta ku e oprimí di nos hendenan. Nos a sufri demasiado, ta p'esei tur hende komo meneer Chimbeia, nos tin ku wak e ehemplonan i nos komo mayor tin ku sòrg pa e mensahe keda bibu den nos yunan, e generashonnan ku ta bin. No laga nan keda sinta wak e propagandanan ku nan tin na televishon ei, ku eigenlijk no ta yuda nos bai den nun direkshon pa mihó. Awor ke yega un momento ku nos tin ku eksigí e kambio, nos a pidi pidi muchu. No no tene miedu di kambionan drástiko. Awor ki ta e momento ku un kambio drástiko lo trese solushon i un bida mihó pa nos tur. Dikon nos no por tin e igualdat ei? Dikon nos tur no por biba un bida ku ke men ku tur e rekursonan ku nos tin riba e mundu aki? Dikon tur ta wòrdu bendé na nos? Nos a bin na mundu ku e derechi di biba bon. Nos no bin pa kumpra nada seka e, e grupo chikitu ku ke domina tur kos. Anto nos e grupo mas grandi nos realisa esei, mi tin hopi sigur ku hopi kambio lo bai. Nos a bin respaldá hopi hende ku tin trabou kaminda abogadonan a sera kabes pa awor aki nan a start henter un proseso. Nan ta bisa nan ta respetá e punto di bista kende no tuma e inyekshon pero nan ta kreando burakunan ku segun nan, anke Dois Gijsbertha ta splika nan ke ta kontra di leinan laboral, ku nan ta bai yuda e doño di trabou pa tene e hende frena un poco di trabou, sino bin ku un kampaña, bai regi tende dje kampaña kaminda e abogado hunto ku SERPA ta bai duna informashon na e kompania. Anto su tras ta bin hendenan di GMN, anto e doño ta bisa bo dos kos tin, bo a komprende e informashon, nos ta duna bo informashon. Tuma inyekshon òf ata bo retiro aki. Sí, e cosa que é cuida totalmente inaceptável. Tur nos derechonan di labor, nos derechonan di humano, una tur esunnan ta tuma un un huramenta pa defende nos derechonan ta awor aki ta manera nos pueblo ta contra di um, ke men tur hendenan ku a huramenta pa proteha nos awor aki ta manera contra di nos. Si berdad tur e, e, e nos ta den un pandemia, manera nan ta bisa di kon um, esunnan di mondkapje a bira millonario. Dikon um, varios remedi ke men ora ku afi na ora ta un business, e mesun persona ku ta bende e produkto tin benefisio tambe pa krea problema. Anto mientras nos sigui kontribuí ku e sistema, nada lo no kambia. Ta nos ta mantené e sistema ki bibu. Ta p'esei mi ta mi ke yama tur ke men mi ke dirigí mi na pueblo, tur ku ta kansá kaba dje situashon awor ki ta basta kaba, ta muchu historia tin Muchu di nos hendenan ta splikando nos kaba, pero yega un momento ku a papia hopi kaba. Mester lanta para uni, paso e solushon ta den union. Mi tin, mi ta kere ku e fiel, paso ta úniko kos ku nos un purba ainda. Ban pone nos ego un banda. Un tin komparashon, nos tur ke mes kota, nos tur ke biba un bida dushi tòg, nos ke un futuro pa nos yunan tòg. Enta e sistema ki nos ke mantené. Awèl mi ke bisa pueblo tuma bo posishon. Laga nos uni e forma ku nos ta kuminsá den akshon di firma, pero kada un firma ta bo bos ku despues lo wòrdu skuchá, pasobra ta p'esei nos ta pará. Ta p'esei mi ta pidi pueblo, ban uni, ban purba esei, ban eksigí e kambionan ku nos sa ku nos mester di dje, nos no por sigui asina aki. Anto boso no tin miedu di, pasobra mira dje sabra boso no ta tin miedu di start e proseso poko poko, pasobra ya kasi 700 hende ku a firma, anto ainda tin mas hende riba internet, pero bosan ke bai den barionan, ki ta e target di djadumingu awor? Kuantu hende bosan ke alkansá minimal? Awor ki nos objetivo ta minimo 2500, pero mi tin sigur ku un parti hopi mas grandi di pueblo ta sufriendo di situashonnan i tur e kosnan ku ta pasando awor. Ta p'esei nos ke hasi e máksimo, nos ke pone e mínimo ei pasobra ta e promé stap ku esei a kaba nos tin un bos bastante fuerte, pero nos ta bai sigui ku akshon, drentando barionan kaminda no ta hañando e atenshon ku nan mester. Saka nan pa mustra nan ku nan tambe ta konta, ta nan tur ta forma parti di e union aki. De, ta p'esei nos ta ku awor ku nos ta bai Marin Bambu, pero nos lo sigui, nos lo sigui ku e akshon. Karen, bo tin pregunta? No, lo cual ku mi ker añadi ta es ku banda di a union mester mester kon hende mester konta konsiente ku ta bai rekerí un prijs pasobra e pregunta ku un hende a puntra wei kuenti òf mira Sürnam mira otronan ta hasi miende miedu anto hopi be ta es kon ansha i miedu ta pone hende krabbel terug ku no no ta di no no ta tuma e e posishon manera Suhaili i otronan ta eskon ta lanta para ta eskon pa bringa p'e kos sabiendo ku tin un prijs ku nan por royer mi bijvoorbeeld ta eskon ku pasobra hopi be nos ta biba den un komunidat ku asina nos ta kontra òf nos tin un ot kritiko i nos tin un otro opinion ku no ta pas den kuadro di e grandi di di e multitut nan ta pone bo den un hòki anto esei ta keme pero poko poko danki Dios tin hende manera Suhaili i otronan ku si ta lanta para ku a a mira ku ey e úniko kaminda pa dilanti ta nos tin ku uni, nos tin ku lanta para, nos tin ku hasi, pero tambe nos ta konsiente ku nos tin un prijs ku nos tin ku paga pa lokual ku nos ke mira, pasobra tante nos tin miedu ku ey mi ta bai pèrdè trabou, mi no ta haya esaki, mi no ta haya esaya, e e kos ei ta lokual netamente ta lokual por ehèmpel Hulanda, anto tur bes nos ta bisa knops, pero ta maneho hulandes di gabinete Rutte. Des kon tambe nos e e e e e politikonan antian kurasoleño tin di nan ta mane bomba des kon di e tempo ya, des kon ta nan mes ta lanta kontra nos, pero mi ta bisa hopi bes ta no ta nos mes pasobra nos ta skohe komo poblashon pa esnan ku nos ke pa representá to hopi bes a base di lokual nos ke tende, pasobra hopi bes si nos sefta lokual hende ta papia i mira kon hende ta anda i kompará historia i lokual e hende mes a bisa por ta òf ami mes por ta por bisa awe i mañan òf otro siman mi ta bisa un otro un kos, nos por kambia di opinion, pero mi mester por elaborá si dikon mi a kambia di opinion i no solamente ku awe bo ta tende mi ta para e posishon aki anto otro otro siman mi ta manera mi a bira un un style ku bo ta puntra bo mes ok. Kon e kos a pasa, pero si niun hende no puntra e kos ei, a lo largo nos ta kai pasobra na fin di tempu, na fin di momento bo ta bisa, si, un otro a bini, nan a pompa mi atrobe, pero no, ami a permití te ku sierto grado pa nan pompa mi pasobra mi no a tabata konsiente di e kos, di e akshonnan i tambe e responsabilidat ku mi tin i e e e e kosto ku el a bai kosta mi pa mi por logra e meta. Ok, Yori, Mirnes, kon abo ta wak e asuntu ku un grupo hóben, karanan totalmente nobo, ta disidí di bai un akshon bastante interesante na Kòrsou, pasobra téknikamente nan ta pusha bèk e e e e grupo ku ta bai den e mesun direkshon ei, ku ta hopi di e periodistanan lokal, e influencersnan, Professor Duits. As a as a matter of fact, ayera Ed Satravelli, e mecanico, a bapisa riba e analisis cu epidemiologo Easy. Easy Gerstenbluth a haci. Pasobra ta bisa e comparacion cu el a haci no ta corecto pasobra e elementonan den cual ke ta bisa Inglatera cu otro caminda y nana no ta corecto pasobra aya banda tin hopi hende obesitas entonces esey ta un causa mas grandi pa hende haya Covid ke sirbi. Bo ta mira ku análisisnan subjetivo no tin ningun tèst lokal. E hóbennan aki, bo ta mira un peliger pa nan òf un un pasobra bon, hopi hende tin miedu start e keshon pasobra hende no ta aparesé, pero ya nan ya nan promé seis hende. E pregunta ta kiko abo ta mira? Hey, ta bo, bo mic ta será. Nos no mester tin miedu di nada. Nos ta lanta pa un persona, un ser, nos mester tin miedu ta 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 Señor Dios Tata Todopoderoso, ningun hende mas. Pero e problema di mas grandi semper ami ta bisa ku ora nos ta papia di hóbennan, nos adultonan, Anto esei pa mi einan bo ta kuminsá. Paso nos mester papia di union i si nos ta papia di union bo no mester distinguí hóbennan, adultonan, esnan di mas edat. Ta p'esei einan kaba bo ta haña e e e e divishon di nos hóbennan ke bai hasi algu i esnan ku ta sintá esnan un tiki mas avansá òf esnan mas eksperensiá ta bisa ai eseinan ta bin hasi. I si bo no kuminsá ku e divishon ei bo no ta logra mashá. Bo ta kuminsá hopi entusiasmo i ta e mes hende ora bo bin nan ta sinta tende bo, bo ta papia, bo ta duna bo komentario i despues nan ta yama bo danki i e ta paga kaba na nada. No ta promé biaha e kosnan aki ta sosodé. Nos ta mira, nos hendenan di Kòrsou no ke sali kaya. Nos no ta hendenan ku ke bai manifestá. Maske ku nos duna nos palabra, ora di ora dia yega Ai, mi tin gasolin, ai, mi tin sèn, ai, mi por paga bus. Ta nos mes hendenan, nos konosé nos hendenan. I pero mi ta apoyá tur sorto, tur sorto di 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 agrupashonnan òf organisashonnan ku ke lanta. Si mi por duna mi apoyo, mi ta duna, pero kòrda, si bo no konosé bo hendenan, si bo no konosé e mentalidat di bo hendenan, einan bo mester kaba na nada. I ora bo ta bolbe ña bo den desepshon, depreshon, pasobra bo ta bini, bo ke hasi algu pa Kòrsou, nan mester laga bo na kaya. Kuantu bia di ku mi mester bisa bo, mi ta bai Kòrsou bèk, mi ta bai pa yuda, ora mi yega, e hendenan mes ku ya mi ta bisa tene ki tal i tal kos, mi ta duna nan ideanan, avisonan, ta nan mes ta dal porta sera pa mi. Ora mi yega, nan no t'ei, unda nan ta? Pasobra nan sa ku mi tin ku bin bèk. Anto ora nan ta laga bo na kaya. Ta nos mes hendenan ta kibra nos mes. I si nos no kuminsá ku e agrupashon, ku e union ku nos ke, nos no ta logra mashá. P'esei nos no tin e rèspèt di otro hendenan, por ehemplo Hulanda, kon nos ta anda ku nos. Nos no ta uní, nos no ta será, nos no ta bin ku un plan integral te grupo aki i nos ta bai para su tras. E no ta ei. Lastimamente, ke men tur grupo ku bin, mi no ke yama nan gruponan hóbennan o bu, mi ta yama nan gewoon un mas ku a aserká, ku ta mira i tur esnan ku tin un, dos, tres, kuater, sinku, seis awor ke mi ta kere, nan mester opta pa bini huntu, yama otro. E temporada nan la bisa di dies, binti aña pasá, nos tabata yama e kosnan bijeenkomstnan di pastechi. Pastechi bijeenkomst, bin bin papia kaba despues nada i e nan nos no ta dal e stap pa sigui bai. Nos ta yega te na uno, stap ein, plan A, i nos ta keda einan. I e desaroyo di e plan esnai te sei ami ke tu bai tin miedu di dje. Paso nos, asina no, nos drenta un dje kosnai, Nos mes ta bai bringa otro. Ami ke ta presidente, ami ke ta um, sekretario, ami ta bai e asuntu di e komishon aki i asina ei bo no ta mira e plan grandi pa Kòrsou. Kòrsou komo un pais ser representá pa e hendenan ku ta biba pa Kòrsou, e patriotistanan, e nashonalistanan i e komunidat. No lubidá, e komunidat tambe ta laga hopi di deseá. E komunidat ta papia asina tantu, bisa oke, mi ta join bo, mi ta apoyá bo, pero ta e mes komunidat ta laga bo na kaya. I esei, esei ta mi miedu. Osuaide tin miedu, pero bosan no ta bai pa konvensé hende, sino duna hende nan informashon, anto habri nan scope di konosementu pa nan por tuma un desishon, anto bosan ta respetá nan. Correcto, correcto. Esei ta e got. Mi ke gradisé meneer tambe pa su pa su palabranan, pero einan ta e punto ku nos ta wak. No no sa hopi dje esena, no sa ku ta tin bringamentu, pero no sa e pa e ami ta importante pa sa kiko nos ke, ta ki ta e kambio ku nos ke, ku ki grupo nos por nos tin e mesun visi ei. Paso finalmente nos no ta nos tur ke sun ko, pero ta importante sa di unda bo a bin i unda bo ke yega. Si e vision ta claro, bo por motiva hende, porque si nos tur keda sinta bisa, oh nos ta bringa otro pueblo ta kiko of Kòrsou ta kiko, uiteindelijk nos ta keda manifestá ku palabra e mesun ku nan ku ya no sa. Ami ta den kada un momento ku nos haña pa papia ban enkurashá nos hende. Abo tambe por kontribuí ku e kambio. Abo tambe por ta forma parti di e diferensia. Ban trese e kambio. Nos sa kaba tur loke nos ta hasi kaba fout ku no a trese solushon. Tambe e parti ta kla. Pero ban awo, ban uni ku esunnan ku ta mirando e e e e rumbo ku nos ta bai si nos laga e kos ta sigui asina. Ta ku nan mester uni bèrdat. Esei si mi ta totalmente di akuerdo pasobra yen di organisashonnan Lo asei tin práktikamente e mesun objetivo, trese un kambio, un igualdat, pa nos no sinti nos oprimí i abusá mas di un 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 grupo chikí, pasobra nos tin nos ta stem pa e grupo yega na mando, pero ora nos mira ku nan no ta kumpliendo ku loke nan a bisa nos, nos no ta hasiendo nada kontra, nos ta laga nan determiná kaba kousa diferente daño mas, mester kuminsá tuma e poder di nos, no tin miedu, e e viktoria ta tras di e drèmpel di miedu, e temas ki ku pasa huntu, anto lo bo mira e diferensia, pero ban usa nos palabranan positivamente. Nos sa, nos konosé nos hendenan, nos sa presis unda nan a kosnan a bai fout, pero nos ta dirigí nos mes na otro, ban enkurashá otro, ban hasié positivo. Ami tin sigur ku kada un ke tiki kambio den nan huntu, si nos por yega na algu. Paso, loke a pasa, pasa. Kiko nos ke pa futuro? Unda nos ke yega huntu? Mi ke motivá, enkurashá pueblo. No tin miedu, miedu di pèrdè kiko? Nos sa ki nos ta bibando awor, tòg? Dus ki mas nos por konsiguí mihó? Òf bo ta kere por bai pió? Si ya bo tin e mindset ku kosnan por bai bira pió, ta nifiká bo no ta para tur tur tras bo mensahe òf tras di bo ophetivo. Esei ta bo dul bai te tur tur pasobra e situashon aki no ta aseptabel. Kiko bo ta bai hasi pa trese e kambio? Un ehèmpel si mi por duna, No, señora. dame chance, dame chance riba ku Roald. Mi ta bin bek segun. Roald, mi ta kòrda dia nos ta kore bai te ariba i nana. Na, ta na Horn of ta permanente tro. Ta permanente. Permanent, permanent. Paso nos yu di tera ta adrenta parlamento hulandes, no? Anto nos a bai documentá i despues nos a mira tur bo trayectoria i nos ta contento como ta bek. Paso abo dal e stap pa bin fortalece pasobra abo sa cu e cuando nan tin cada den otro i cada bia bo ta duna asina tanto tips na mari nan por a tende den e tips ei pasobra abo a traha i biba como igual den e comunidad hulandes. Bon, loke mi ta masha aplaudí, mi ta masha contento ora tin hende hoben ke ke mobilisá nan mes pa komunidat. Pasobra ta un polítika ku ta tin años ta ser riba, Stanley Brown a bisa mi kos ei hopi tempu pasá. E di ku mi dikon bo ta kere tur aña nos ta manda bursalenan bai afó bai studia, so ta esei ta e manera ku e élite a kis na na Kòrsou pa pa eksportá posibel revolushon. Pasobra esunnan di mas sabí ta bai, anto ora nan taya nan, nan ta bisa am dikon bo ta dikon lo bo tin ku bini bek. Ami ta tin bintiun aña tin a bai Hulanda, ami tambe ta masha idealista den mi ta ta yòn, pero mi ta ta semper pra pragmátiko tambe. Mi ta bisa i mi tambe konosé yu Kòrsou, manera señor Piqueur tambe ta bisa, bo ta bai hasi hopi sakrifisio. Anto ora kos yega dje ora bo bira wak patras, ta bo so ta e úniko ku a sakrifiká. Anto ora mi di nan, no, wanta, wanta. Mi ta sòri en todo kaso pa mi revolushon ku mi hiba ta mi revolushon personal. Ta ami si sòru pa ami logra. Anto for di e logro ku mi logra mi ta buska moda di ora ei dor via formashon i komo ehèmpel bisa otro ta esaki ta ruta ku bo tin ku bai. Pasobra e ruta di kolektividat ta manera señor Pikeur a bisa bo hopi bon, wak pa despues bo no keda desapuntá, te despues bo por asta bira manera amargá, pasobra bo ta bisa homber wak kuantu esfuerso mi a hasi aki, anto wak kon niun hende no a yuda mi, anto mi mes a keda odido, anto tur otro hende si a sigui drif bai. Esei ta un Un aviso ku mi ke duna tur hende hoben ku ta bai, ta bon pa lucha den kolektividat, pero semper wak ke tu bai bon kon e kos ta bai, pasobra e bandanan ta un di e debilidatnan di nos, nos no ta gusta traha huntu. E kuenti di e union ku bo ta bisa ei, di un manera òf otro no ta ei, pero nos mester keda foment'é. I ta p'esei kada grupo ku bini, sea ta via bakuna òf ta via medio ambiente, pero kada be ku lanta un grupo, te ora ku despues nan bole kai, Fe otro, e ta stimulá kada bes di e kos, bo tin ku mir'é manera un piedra, bo ta benta un piedra chikitu for di e seru, e ta keda bira, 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 te yega un momento ku e ta bira un lawina, ta bin mas piedra chikí, mas piedra chikí, e ta keda dal, dal den otro, ta bira un lawina, anto e ta bira un kos. Pero den e kos ei bo tin ku semper buska moda di balansá pa bo mes tambe, te kon leu bo ke hasi sakrifisio, kon bo ke sakrifiká bo hendenan òf bo mes pa e totalidat. Pasobra nos komo yu Kòrsou, tur hende ta grita ban, anto despues ora bo tira e promé piedra, nan ta bira wak patras, nan no tei, nan ta bisa te a tira piedra tambe. Sí, nan ta bisa tamba tira. Nan ta bisa bo tamba tira piedra, ke men tene kuenta ku esei. Loke ma ma Tico a bisa tambe anto, mi sa ku tur hende a bisa nan kier a bin bèk, ami ta Después de 28, sí, a mí, a mí, a mí después de 38 años, sí, después de, después de 38 años, me vim back. Wow. Ku tur, tur mi conocimiento, ku tur e cosnan ku mi tin. Bo sa ken te único hendenan ku a duna mi job pa tra? Holandés. Ken bo ta kere? Holandés. Holandés. Mi, mi, mi netwerk holandés ta een opdracht aki na, na, na Kòrsou. Anto nan ta skakel mi in bisa mi di yuda nan ku loke ta ser tuma lugá aki nan na Kòrsou. Pasobra nan ta bisa mi ambo, anto nan ta anto ami ta tambe ta tum'é, pasobra kon ku bai bini nan ta paga mi na euro. Ke men, e ta bira un win-win, pero einan mi ta bisa kon kon straño kos ta kaminda bo tin kos ku por yuda bo, pero ora mi a bai busk'é den Biblia. Ma ñe tantu segun mi ta da Johannes 57 òf ta Mateos 43 ku ta bisa bo ku geen profeet wordt in eigen land geëerd. Esei ta skibí dos teksto den den Biblia. I ta asina nos nos sistema tambe ta pasobra Nos ta un komunidat, esei tum'é na kurason, Suhaili, nos ta un komunidat di ekskluí. Nos no ta un komunidat di inkluí. Pero union ta ta eksigí inklushon. Pasobra ora bo ta inkluí, ora bo tin union. Pero nos ta un un komunidat ku ta ekskluí. I kisas esei a bin dor di kolonialismo o sklavi òf kon bo ke yam'é, pero ta esei ta un di e kosnan ku bo tin ku kombatí Kon nos ta sòru pa nos tòg ta unu, inkluí, plus duna tur hende posibilidat. I e grupito ku tin ku tin na na poder na Kòrsou no ke pa niun hende ku bini sigur fe Hulanda òf kos ei bini pasobra nan ta bin haña ku nan ta bin stroba nan show. En bes ku si nan apseptá nan tambe ta haña formashon i huntu bo ta bira mas duru. I bo tin ku mira asina aki, henter e politika na Kòrsou ta kita te tu pa poner meyó. E disku ku Fania All Star a kanta. Pasobra nan ta grita, Wah, esun tin ku bai. Pero ora nan bai sinta, promé kos ku nan ta hasi loke otro a hasi. Ta meskos ku e sistema kolonialismo. Bo ta kuri ku e kolonisador, bo ta kuri ku e blanku, anto ora bo pone esun ku ta di bo mes koló, ki ora ta bai hasi mas pió ku e kolonisador a hasi. E ta un kos, un sistema ku ta kita te tu pa poner meyó. I ke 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 gobièrnu nobo ki tambe bo ta ripar'é tambe. Promé kos, tax holiday. Ta ta ora ta miñó nos a keda gewoon ku Dòkter Martina, tòg? Ta kiko ta e diferensha awor pa a pa pa a bai kambia? Ta kiko ta e diferensha kaminda ta bisa tur hende nos ta lomba kontra muraya, laga nos ban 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 firma koho. I ta den bo lucha bo tin ku tene kuenta tambe ku Sin sierto factor ta bai asina. Bo no tin cu laga e descurasha bo pa hacié. Si no, ora tur hende ta, en berdad manera bo ta bisa, nunca e cambio no ta bin. So tur hende ta bisa, ay no, e no ta nada, e tabata nada, e no ta nada, lo e bira nada, no ta asina. Semper e kambio ta bin, pero tene kuenta ku bo mes lo no make e kambio mei, ta bo bisa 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 ñetu. Ke men tur esfuerso ku bo hasi awor aki, no purba bisa mi ke mira e resultado. Mir'é komo un kos kaminda bo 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 planta un simia, anto bo bisa bisa ñetu lo bai kosechá di dje. Einan, for di esei bo tin ku buska bo satisfakshon i no busk'é dor ku mi tambe mes mester mira resultado. So ai den mira dos punto masha clave mes caminda bo sa concentra riba hendenan ka vacuna un bia, hende ka vacuna dos bia, hendenan ku no ta tuma e decision ainda, hendenan ku lo no tuma e decision facil. Pasobra bo sa di e derechonan humano ta di nos tur e ta. Si nan trapa di uno, nan lo bin trapa di bo tambe. Si nan kita hende ku ta traha bon fe trabou pasobra A sali un pensamentu fasista, si bo no hasi loke doño di trabou ke, mañan doño di trabou ta bisa bo, ey Doshi, bo tin di drumi ku mi, si no mi ta kita bo fe trabou. Anto ora asina nos ta keda trapa otro. E hecho ku bo sa mira asina tantu sindikalista, arkitekto, hende ka bakuná, hende ku no a tuma inyekshon, tur den un atmósfera no di revolushon, sino di akshon positivo. Bosan mester ta tin hopi satisfakshon di a pasa te sita na bosan kurashi pa mañan djadumingu. Sigur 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 pasobra tur ta hende ka bin di banda abou ku transporte públiko ke men nos a mira hopi hende ta tin testa polis tambe ka pasa gewoon den nan auto di polis ku uniform tambe ka firma ke men tin hopi hende ku ta kla pa firma, pero mi ta comprende tambe tin no ta e mesionan nan lo bai para tambe físicamente, pero ta siempre encouragá tur ku ta sinti e discriminacion aki i e opresión, e manera ku nan ta wòrdu oprimí, ku nan ke mustra i pone nan posishon kontra di e situashon aki, hasi uso di e posibilidat òf bin personalmente òf firma online i asina kontribuí pa e kambio ku nos ta deseá. Ok, laga mi kue un video, paso tin bia tin kos ta pasa den bo komunidat ku tur hende ke lubida. Pero nos a mira den e kosnan ku a tuma lugá kaminda nos a lubida ku nos ta tin dos parlamento, dos gobièrnu, ròl di gobernador ku un dia historia lo kondené òf hustifik'é pa lokual ku el a hasi. Tin ban tende esaki. Elekshon ku ta bin, último chèns di bèrdat. Kòrsou abri boso wowo, mihó bo vota pa libertat. Boneiru a keda den tren, mas fierte pero en bula afó. E isla ta domina, paso ta Hulanda ta manda ho. Kòrsou, vigilá bo kaya, ban stòp di tene na saya. Ban stòp di tene na saya, Kòrsou, vigilá bo kaya. San Martin in Aruba a join Hulanda kontra Kòrsou. Pueblo bring esaki ku boso voto, ban defende nos dushi Kòrsou. Intenshon ta pa traha un gobièrnu pa reemplasa e gobièrnu legal. Pueblo votadónan ke al un banda paso pa na nos pueblo n'ta bal. Kòrsou vigilá bo kaya, ban stòp di tene na saya. Ban stòp di tene na saya, Kòrsou vigilá bo kaya. Sangana manda yama Dunga, pasa mesora pa bin tende, paso tin kos hopi importante ku Sangana ta kere konte. Hulanda pone preshon, gobernador haña instrukshon pa forma un gòlpi di estado i na bis'é buska moda kon Kòrsou vigilá bo kaya, stòp di tene na saya. Stòp di tene na saya, Kòrsou vigilá bo kaya. Fin di Baltin a bin Kòrsou bèl gobernador p'e por inform'é, dun'é un enkargo ke no por ninga. Pasobra tin ku obedesé. Gobernador Habana Katuna biste tin malu di kurason. Pluma di Pasku a remplas'é. Nombran gobièrnu sin elekshon. Kòrsou vigilá bo kaya. Papi tene na saya. Pastor di tene na saya. Kòrsou vigilá bo kaya. Johnny Magaña su ministro. Ke tin un surplus den presupuesto. Despues ta bin resultá. Ta p'e paisita n'e puesto. Un screening ta dos siman, nan no a pas'é ni un solo dia. Ministronan no tin mancha, ta hende drechi di bon famia. Ai, vigilá bo kaya, Stop di tene na saya, Kòrsou, vigilá no kaya. Hamas nos pueblo lo permití, pa kambia fecha di elekshon. Riba tur kachi nan direkshon, nos trobe pueblo su desishon. Bèk la bisa Hulanda, hopi petroli na diskubrí. Pueblo Kòrsou doño dje petroli, 5% le risibí. Kòrsou, vigilá bo kaya, ban stòp di tene na saya. Ban stòp di tene na saya, Kòrsou, vigilá bo kaya. Hayando bèk nan plaka di skol, mayor i mucha tur ta felis. Si bo no sòru di vota bon, bo ta bolbe pèrdè tur kos un djis. Otro gobièrnu lo para e kos, pone mayornan tur paga bèk. 80 20 tambe lo stòp, pa vota malu bo mes banè. Kòrsou, vigilá bo kaya, ban stòp di tene na saya. Ban stòp di tene na saya, Kòrsou, vigilá bo kaya. Nos promé ministro, nos parlamento, nos greffier, presidente Staten, nos sali reunion, hopi divishon. Ai ta kiko esei, ta kiko esei. Ta kiko esei? Denter nan tin masha, masha, masha kodo. Van, komo ta bisa, fin di balki. Fin di balki ta balk, balkenende. Uh, plan V, pluma di, pluma di pas. Ko asina na. Freds goed gedrag. E gobernador Freds goed gedrag. Al na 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 corazon. E barco ku ta bin aki na na Shuai di tata ta tin un reunion secreto na Caracas Bay. Nan di grupo sopi. E no ku ta na podente nan clave a tuma e decision ku nan te volte gobierno. Gobernador a coopera pa volte gobierno. Nan trae trampa pa corre ku ku Gerrit Schotten i ku e hendenan di MFK. E mesun lei ei nan inscri na bin ku e tres hende, un hende di man, dos hende di par. Ker desi a tene Prome Minister afó, anke tu te ta formador di gobierno. Ker desi e den ta historia, si nan spierta trope, esto ei pega na saya di Hulanda, paso e tin e pueblo pa nada. Atrobe manera Roald ta bisa, el a bolbe mustra, antes nos tabata vota robes, e bia ke vota pa un kambio, kasi pa dos tersera parti pa pasa tur kos den den parlamento. Anto manera bo di Knops di ku nan hasi hasi loke bo stan ke, si no abo ku pueblo ta keda ku mas hamber. Bo ta sa ku ta tin tantu historia den e video e inka e canción di Chimbe Ili aí. Bom, bom, un kos pa tin ku mira um, sigur. No ta por nada señor Chimbe Hili ta mustra e independencia di Kòrsou. Ma tende awor rato na e KPN nan ta papia nos ta bira manera Haiti, nos ta bira Surinam, e miedu den nos venanan. Nos ta manera yu Kòrsou ku ta Hulanda mester hasi tur kos, manera Chimbe Hili a kanta tur kos kaba. Keda djòdjò, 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 duna nos sè, nos ta djòdjò den dje i nos no ta hasi nada. Ora bo siña ta p'esei hopi bene ta bisa bo, tin be hendenan ku bo no ta spera ta bisa algu bon. Si Dos Santos un dia a bisa hulandesnan ta ladron, makamanan ta ladron, ta bèrdat. Tur hende por ta un tiki ladron, tur. Pero ora no ta e sèn, nan ta traha e sèn ei, anto nan ta buta e sèn bèk. Bo sa mes ku nan a hòrta. Pero si ta nos mes hendenan e ta bisa, nos ta hòrta e sèn, anto ya, e plaka, e kai sèn ta bashí. Anto ora Hulanda ta haña e chèns, Hoevenbende, Hulanda por mustra dede, pasobra Hulanda tin rason, Hulanda no a gaña unda e plaka bai, dikon e plaka no ta yega e organisashonnan ku mester, dikon e plaka no ta yega n'e komunidatnan, esnan ku ta sufri di hamber, esnan ku no tin kas, i ta esei ta problema grandi. Jim Bailey ta mustra den tur su kanshonnan e independensia, anto bo mester mira no pa ser independente kon ke. Hulanda mester bin ku por lo menos tantu miar, anto ami ta papia ku di sigur un 8 miar pa reforma e, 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 e pais i yuda e pais kana. Anto pe ser un pais. Korekto. Kòrsou tin tur kos. Kòrsou tin su haf. Kòrsou tin su plantashon di di aloe. Kòrsou por lanta su su offshore bèk. Kòrsou mes por kuminsá ku su turismo i su aviashon. Kòrsou e e e puesto geográfiko ke tin ta bal mas ku Hulanda, pero nos no tin e hendenan pa manehá e pais. Bo no mester tin nada pa bo ta riku na un pais. Bo mester tin fuentenan nada. Maske ku nan ta bisa tin petroleo, mi no sa ku ta bèrdat, pero Kòrsou e sitio so e por enfrentá i sigui pasa pa distribushon. E puesto so ku Kòrsou tin, pero nos no tin e hendenan kapas pa logra esei. I despues ku ora bo kaba e esei, ora bo analisá, no, ora bo tin ku bisa Hulanda danki voor de bewezen diensten en tot Kla, anto bo bo ta ni puntje, puntje, puntje. Paso bo ta bisa bo no ke mira bo mas. Paso bo a bo oprimi nos asina tantu. Bo a humia nos, no e gobierno so, pero e pueblo tambe. Hulanda no tin ku nes ke esnan ku ta sufri. Hulanda ke kibra e gobierno, buta e gobierno ke ke, i esei ta nifiká ta nos mes ke ja knikkers nos ta keda, i semper nos ta bisa te holandesnan ke mihó. Kiko, den e kansionnan, ta bisa mi sa dos kansion, semper m'a keda gosa di Kòrsou. Ta esun di Plegaria di di Chimbelia i esun di Rudy Plato, Mi ke sa. Dos kansion ku nu hende mas no por faya. Si bo sa kiko e palabranan ta bisa, anto sigur di Chimbelia, tòg mi ke tra, mi tin ku tra pa mi yuda mi pais. Anto pa los laga bai. No ta pa por nada e ta kanta e konai. Pero nos tin e miedu, nos no ke hasi, nos ke jojo. Tur e kansionnan di di ching bota nos ke jojo den plaka. Jo, jo. Anto nos te keda len minister nos ta. Nos ke bira minister. Nos tur ke bira minister. Nos ta tur manchá, pero nos ke bira minister. Imposibel. Anto, anto e kosta nos ke jojo den plaka di otro. Exacto. Pasobra nos ke George den plaka hulandes, ni plaka ku nos ta traha p'e. Ke men, kon bo ke pa e hulandes tin rèspèt pa nos, si e ke pa nos dun'é su sèn, pa nos hasi mal uso di dje, anto e tin ku ke tu bai paga. Ta yega un momento ke ke ta bai bisa bo, si, sorry, pero ik, ik ben gekke Gerrit niet. Tin un par di punto nos tin ku tene kuenta kuné, ta es kon pesimismo Ta otro for di ora bo ta experiencia di bida a siña bo un cos cu bo tin cu tene cuenta cune. Anto locual segun mi e señor Piqueur tabata ke no ta pesimismo cu nos ta negativo, pero experiencia di bida ta siña bo, pasobra tin ora mane Tico me ta bisa cu ey tin ora mi ta puntra mi mes di pakico mi ta haci e cos aki, entonces e ora ey e e e e locual ta tumando lugar bo ta fuertemente bo ta sali pa algo cu bo ta kere den dje bo vision pero tin ora bo ta kere bo tin e support di hende pero mane señor Helm tambe bisa ta ora bo wak bo tras ta escon ta ta bo so te ta mane ta cana anto nos tin otro cos ta escon locual um, e e sheik di Abu Dhabi a bisa Abu Dhabi of ta e Dubai kiko el a bisa e lugar ki tabata tanto aña pasa un desierto Pero e vision ke tabata tin, el a crea algo. Pero tambe el a bisa, lo mi miedo, mi temor ta awor aki ta cu mi yunan, esnan cu ta bin generacion cu ta bin mi tras, cu no tin vision, cu no ta traha, no tin ta balora locual a haci, ta kibra e coy, ta aki rato ta bira na nada. Awor no ta papia cu hende cos robes por a tuma lugar pa yega na e posicion ke ta, pero e vision ke tabata tin, A kue el a usa strategianan pa yega e kaminda e tabata. Ami no ta kontra hulandes en zijn algemeen, mi ta kontra e strategia, e manera ku nan ta usa pa logra nan meta. Anto si nan ta trata nan mesun pueblo hulandes asina, manera nan ta trat'é, ki obo ku nan ta trata e yu Kòrsou, e e esnan di rein den reino ku nan ta tin ta konsiderá ménos? Manera no nan ta trata nos ta nos tin ku sa nos posishon, nos tin ku lanta, union ta un, pero tambe kompre komprendé kon e sistema ta traha i ken ta bo gesprekspartner i ki posishon bo ta pará. Anto hulandes un kos ta òf e sistema ta ora nan tin nan ta mira bo tin ora komo ménos, pero na momento ku bo lanta para i bo por trata di nan na e mesun nivel e ora nan ta tapa boka i nan ta bai deal ku bo na e mesun nivel ku nan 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 ta te skon. Anto esei te ko, pero tanten ku bo ta den e posishon ku Nos a posishoná nos mes komo um, Kòrsou i otronan. Anto bo ta mira e diferensha di Arubiano. Nan sí ta patriotismo, nan sí ta nashonalista. E San Martinhonan tambe. Pero hopi be e yu Kòrsou, e, e Boneriano, tin ora hopi be e identitat no t'ei òf un kaminda ku nos ta bai mei, manera bo sa bisa kaba ta eskoho, nos ke djòdja, nos ke gosa, pero nos no ke asumí responsabilidat. Awor nos tin. Mi tin dos pregunta mas ku mi ke hasi. Okay. Sin sera e programa aki nana. Um, eh, esun ta Você sabe que o Three Stooges? Então, Three Stooges. Sí, Larry Moe, me olvidé con mi otro. Joe, Joe. No, Larry, Larry Moe, me olvidé. Joe. Total, tá. Nan que nan tem um exército. Sí, sí, Larry Moe Joe, sí, sí, sí. Nan que nan tem um exército, a tura para de rei. A nan di tura ainda nan patriótico, quando vai guerra, dá um stap adiante. E tem exército a dar um stap atrás. Na tres, adiante. Anto tin dia botanha e e e so, nos a yega un consenso si ku e ganamento di MFK ta asina abrumador ku no tin team. Tin hende dilanti, pero tin e struktura de, de partido pa karga e maneho di un gobièrnu pa kuater aña, loke ta bai pone ku no ta bai tin hopi kontratiemponan si fe den salida i tropieso asina kinan. Pastor, loke bo ta haña no, si bo bisa manera, um, bo kohe tópiko vishon. Nos vishon mester ta ku un dia nos ta bira independiente. Wanneer nos mes lo no make mei, pero puede ser nos nieto of nos bisanieto nan si. So, e momento ku nos entregá Kòrsou, nos ta kita e posibilidat di nos nieto ku nos bisanieto nan pa nan si por hasi algu ku no a logra nos generashon, di hasi e, e, e pais próspero i bienestar. Ta p'esei e vishon i e soño mester keda semper di bira un pais soberano. Anto Manera um, Sr. Busby a bisa, ora bo tin ku bisa, ki mi tin ku hasi pa mi yega einan? I bo mester tin e pasenshi tambe, un dia lo e logra. Manera e, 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 e chinesnan ta bisa, un biahe di un miyon mia, e ta kuminsá ku e promé stap. Bo tin ku dal e promé stap. Bo tin ku bisa e kaminda ta largu. No, e ta bai, e ta bai yega un dia. Pasobra nos no tin ku lubidá, imperionan mas poderoso ku esun oropeano no a disparsé. Esun romano, esun, esun di Persia. Esun di Atene. Babilonia. Lugar, Babilonia. Ta lugarnan ku den nan epokanan ki nan ta bisa ta imposibel ku e kosnan aki por a desparsé. I ta p'esei nos mester keda ku nos vishon di so si bo ke emansipá bo pueblo no, e e esei ta e portal dilanti di independensha. Anto e hendenan ta keda bai spantá bo, pero ami ta bisa tur hendenan ku ta spantá pa independensha no, ku ta dje pro Hulanda no, bai biba Hulanda. Kumpra one way ticket, bai Schiphol, anto bai. Si Hulanda ta dje bon pa bo, ami ta ta konvensí ku Hulanda ta bon pa ami dia mi ta tin bintiun aña. Mi a biba 38 aña na Hulanda, masha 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 bon. Mi a logra tur loke ku mi ta kier a logra. Pasobra mi ta sa ku mi pasport hulandes e úniko kaminda ke tin balor ta ora mi ta den e pais madre. Pero despues ku mi a bisa wou ku mi tin loke mi tin mester, ku mi ta basta financieramente independiente, mi dice, ora mi ta bin bek, anto ora mi ta bai, pero prome ku mi a bai Hulanda, mi ta ta pro indepe, eh, kuenti independencia. Dia mi ta ta um, gobernante, esei mi ta dunabe tambe um, Suhaili como, como knowledge. E momento ku mi ta ta mandatario ocho aña, mi no a mete ku aktivismo, ku independensia ni nada. A hopi hende ta bisa mi si, e makamba nan a kumpra bo ku puesto. No, bo mester sa ki pechi bo tin bisti, den ki wega bo ta. Bo wende, awo si mi ta ben un wega, mi ta ben un beisbòl, mi por bai ku e bala ku mi man kuri kuné, si mi ta na kachi hel, si mi no ta keeper, despues nan saka mi for di e wega. Pone ora bo no tin ku bai um, debilitá si una bes ba, ba skohe pa sierto uh, rumbo. Entonces, me keda ocho años, mi no mete mes ku enti aktivismo, pasobra bo no por ta mandatario, entonces bo ta aktivista. Esa ta mi, mi crítica di mas pisá pa señor Wiels. Pone, eta, ela keda semper aktivista. I bo ta mira tin hopi hende tambe na Kòrsou, señor Koba tambe ta un. Nan ta aktivista. Nan no ta Nunka nan no por hasi e stap di mandatario. Esei ta henter un, un, un otro stap ku bo tin ku dal. Ke men ora bo kis pa sierto posishon den bo bida, bo tin ku kòrda tambe ku ta e ròl ei bo tin, ku otro ròl no ta bai um, fit. Sino bo carreira ta keda hopi cortico. Anto tiene lo bai bisabo, va ser como no, bo no ser comprar, va escoge pa tal y tal cosa. Anto sei cada escogencia tin cierto consecuencia di di che. Ta pensei ma keda tambe 8 aña ta tiene, a mi ta scrivi costa mas crítico den amigo prome como bira wethouder. Después ma wanta man, do que bita mole quero. So, e, e, e sonho di tur Kòrsou di pura cepa mester ta independiente caminda bo mes por decidí den bo pais. Nos ta biba den un sistema colonial. Wak 80 20 un gouverneur por bisa bo mi no ta firme. Pero nos no tin ku tuma e gouverneur na malu, o sea, e ta un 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 ambtenaar e ta ku si di Hulanda nan bis'é no firma un lei, Anto e firm'é, bo sa ku nan por kuya sera, pasobra e ta kometé un ambtsmisdrijf di keda sin sigui un òrdu mas altu. Ke nan bo ta ripará ku asina bo ta biba den un pais, anto tin un órgano ku por overrule desishon di parlamento, esei ke men ku bo no tin, ku bo no ta soberano, bo ta un kolonia ainda. Anto ta esei ta loke nan ta buska bo di bringa awor na United Nation, ta p'esei Knops nan aki ke purba masha lié mes pa hinka nos na un lei di consensus, pasobra ora bo bai United Nation of unda ku bo bai, por bisa pero un ta bo mes a firma, ta p'esei mi no por comprende un señor Silvani ku ta bisa parlamento pasa un mocion kaminda bo ta bai di akuerdo ku loke a ser palabrá tal. Pasobra e ora bo ta entregá tur kos. Ora ta mes comprende mas banco, bo a drenta den e fuik, anto una bes ku bo drenta den e fuik e kere mi. Bo no por sali mas. Nan ta saka bo riba. Esei ta mi Esei ta mi, no, pero por último, esei ta mi crítica tambe pa señor um, Luigi van Eyck, ku ta bisa si nos bira parti di Hulanda, nos ta fortificar nos mes, anto for di e forsa ei, nos por bira ora ei independiente, ora nos por sali bek, pasobra nunca bo bira ora bo ta den fuik bo por sali, pasobra e ta lubida no, bo tin ku wak den un contexto mundial. Si Kòrsou bira parti di Hulanda, anto despues nos por bisa, nos ta sali for e Reino Hulandes, nos ta bira independiente, no? Kiko bo ta kere un, un lugar manera Catalunya, ku e na, na, eh, ku e na, na Spaña ta bai hasi? Kiko, kiko Baskenland ta bai hasi? Kiko Escocesnan ta bai hasi ku Gran Bretaña? Nan ta bisa si e, esei ta por, e ta konta pa nos tambe. Ke bo ta kere ku komunidat Europeano ta bai permití ku, nan bisa Hulanda, neki, ta ken esnan ta? Boso por bai duna 650 mil hende tur e cosa pa nos haña tur e problemanan aki riba nos bòshi ku Catalunya ku tur e lugarnan ku tambe keda riba nan mes. Ke si una bes bo bira un parti integral di Hulanda, lubidá. Nunka mas bo no por kis pa soberania. Señor Suhaidi, bo sa skohe pa ta agentenan di Lami, Alsjeblieft. Lami hasi Suhaidi un tin, pregunta. tin dos punto, tin dos Lami punto. hasi, lami hasi Dos, Suhaidi. dos punto kaba bota bin. Riba e punto di, di, di Ka. señor Hen. Dos punto simplemente. Um, ta posibel si. Si- Laga nos remarca Sudan. Sudan a bai nort y sur. Ke ben, bo por cambia si. Y ademas, Checoslovaquia tambe a bai di Checoslovaquia. Ke men, bo por parti dos pais ainda. Y si um, e Catalunya nan por tabata mas poderoso, nan por a kita for Spanje. Pero esei bo ta mira, bo ta haña e tranke, anto nan no ke sigui, nan ta haña miedu. Bo ta mira kon nan mester hui pa nan pais, i asina ei e kosnan ta kaba na ros un poko. E posibilidat ei, pero bo mester perseverá, bringa, bai dilanti anto bo ta logra. Ban pone, ban pone esei huntu riba, mi ke pone dos tema pa nos tur ta bek riba dje, ku ta e kos ku a pasa na Canada i nana, e genosidio kultural, kaminda Hulanda, Hulanda tambe un ròl klave den desgrasiá indígeno kita nan for di nan mayornan. Anto mata e muchanan akinan. Awor akinan di ta 250 pa 750 pa nos bai riba kiko ta genosidio kultural. So semper bai nos ta papia di daño pa ku e hende esklavisá afrikano na Kòrsou, pero nos ta lubidá kada bia ku a kometé un genosidio kultural kontra India. Esei anto e e parti di e e e movimentunan separatismo den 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 mundu. Laga mi hasi Suhaidi e pregunta, Bosan ke ta angelnan di lus, ta nifiká kaminda ta skuridat yega pone lus anto laga e skuridat bai. Bo ta mi? Sí, sí, paso ora bo, ora bo ta den claridad, bo por mira mas mihó e rumbo ku bo ta kanando. Anto ta bisa, nos no ta, nos no ta eens ku e sistema. E sistema en sí. No ta funcionando. Hopi aña caba ta pensei mane mi ta mi ta respeta e experiencia di meneer den den gobierno 8 aña pero si nos no no contribui un tiki na cambio so nos no por drenta un puesto lubida nos vision tampoco. No ta un ta independiente di e puesto cu bo ta pero si nos no ke sigui contribui un tiki un tiki na e vision cu si nos tin ke men ta pensei tin ora nos cu ta wak e nan dja bisa ok bo ta bo tin un vision bo ta bisa pueblo ban uni, nos ta vota, nos ta hasi tur esei, pero ora ku chega na palcha, ta mesun kosnan ta sigui ripití. Dus ami ta puntra mi mes ta ken ta ken ta inste ainda ku e e sistema ku nan tin, ke men este sistema e por kibra, dikon nos no por lanta un sistema nobo, algu totalmente nobo, drásticamente nobo. Dor ku nos ta manteniendo e sistema ki nos komo kolektivo, komunidat, nos tur ke men mundialmente tambe ke men nos ta mantene e sistema bibu. Kaminda ku e sistema no ta funshonando pa nos. Ta p'esei nos, ami tiki tiki, ta p'esei kada un kontribushon, kada hende lo kontribuí nan parti, bèrdat? Ami si ta konsiente ku e kambio por ta lo mi no bib'é, pero lo mi bai si sin a hasi un moveshon den e kadena pa mi yunan ke men duna mi yunan ta un ehemplo pasobra nan ta biba den ehemplo di nan mayornan tambe ku si bo si nan no ta mirando e kosnan ku no ta funshoná òf kiko nan por hasi ku nan tambe por konsigui un kambio ke men nan no lo hasié dus maske ta esei mi ta hopi konsiente ku ta p'esei lo mi biba si lo mi no bai sin a laga e parti ei atras. Awor interesante bo ta bisando bo sa ta sali for e punto di bista no insularista sino loke ta pasa den mundu ku ta afektá Kòrsou tambe. Ke si tur e movimentunan den mundu, inkluso den alimentashon ku tin di ber ku salú i bida, ta un ròl klave pasobra finalmente bo ta haña ariba sierto momento un kantidat di poderio di esnan ku ta produsí kuminda ku no ta sirbi. Hasi nos malu, farma ta kue kura hendenan via dòkternan ku ta bira ya un verlengde di e sistema di farma einan ku no ta solushoná e problema, sino ta pone pleister riba e problema. Anto finalmente, ora nos realisá ku Covid ta hasi ku hendenan obes, obesitas, hendenan ku ta muchu gordo, pasobra nan hábito di kome ta malu, e mesun hendenan ku ta produsí e kos malu den ta bin awor ku e produkto di dieta. Despues di e ángulo ei bo Santa wak konsientisá hendenan ku loke nan ta kome, nan mester sa ken ta produsí, kon ta produsí. Korekto, korekto. Pasobra fina ora ami ta pidi focus unda unda e senta wòrdu traha. Ke men ora e ku haña un moveshon di bira un business, ya ei nan bo mes ta hopi konsiente ku ke men esun ku ta bende bo e produkto ei, òf si bo wak tambe esun ku ta bende bo e remedi, e tin e tin ganancia na esey dus lo ta interese crea un problema pa bo tin necesidad di su remedi. E ta un circulo cu den yen situacion e ta pasa si bo no ta comprende di unda e situacion a bin e solucion cu probablemente nan mes ta trece pa bo lo bay trece bo na e no ta un solucion real e ta simplemente pa trece bo bek na e mes un e mes un nan ke men nan mes ta crea problema duna un solucion cu no ta ke men Eigenlijk pa trese bo bek na un problema ke nos ta keda draai asina mientras ku bo no tin informashon pa bo balor'é pa bo mes, lo bo keda den e sirkulo. Anto ta esei nos ta, p'esei nos ta komo agentenan mundial di lus pa trese klaridat den informashon ku tin. Nos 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 ta kopiando manera e gobernantenan ta kopiando varios kosnan ku bin di afó, pero sierto kosnan si ku ta na benefisio o ku por trese un kambio si e nan e tabata no mira informashon. Mi ke pa pueblo tambe sa di informashon i sa ku nan por eksigí un kambio. Ta nos bida, nos a bini na mundu ku derechi biba un mínimo di kon tin un parti ku tin ku sufri ku no tin ni di kome. Awor ke anto loke nos ta mirando ta ku nan ta kitando tur nos simianan pa despues nos ta depende di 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 kumindanan ku nan bende nos atrobe pa hasi no mal i bende nos e remedi. E ta un proseso ku mientras nos no puede nos man dominá nos rekursonan, nos lo bai keda dependé semper di e sistema. E sistema ta e kos ku no ta funshonando. Hendenan mester realisá, konsientisá ku e sistema di basta aña kaba e no ta funshoná mas. A yega un a yega ora pa nos mes trese e kambio drástiko pasobra nos sa ki nos mester por lo menos pa nos por kome bon bebe awa limpi. Bo no por bebe niun awa. E situacion ta hopi grave, hopi grave. No ta momento di sinta. Nos ta invita bo bek pasobra bo a pasa riba un par di punto ku tin di ber ku alimentashon, e hecho ku bo a bisa ku e frutanan awendia hasta ni e pepitanan tin den dje. Anto nos por ban. Nos por ban wak den e kuadro mas grandi. Ke si keda pendiente despues di mañan nos bai otro siman pa kombersá pa nos wak den parti di salú i biba, biba salú i tambe e sistema e kadena alimentisio movida nan djendenan ku plaka ku ta bionarionan den kumpramentu di tereno pa dominá henter e kadena di produkshon di kuminda. Anto ya, nan ke introdusí un sistema ku bo tin un karchi di bakuna ku ta apoderá bo pa bo kumpra serka nan. Si bo no tine, bo no ta kome. Kasi drenta den profesia bíbliko. Pero nos a bin bèk. Pero pero Tico, pa e bandanan ta masha bon ku loke um, señora Vleiter ta, ta bisa. E problemanan di Kòrsou, en bèrdat, si bo elev'é na problema mundial, ta esei ta e mihó plataforma tambe, sí. Pasobra tur loke ku pasa na mundu, a lo largo e ta bin bati na nos porta. I si nos bai, si nos bai wak tur nos problemanan isolá, gewoon komo un isla so, nos lo no logra. So, en, en bèrdat, Monsantonan aki ta buska moda di kuya tur e, hasta si bo bai planta bo kosnan, pone patent riba nan, ku hasi tur e tipo di kosnan. So, ta e sistema neoliberalismo ku nan a plama riba rònt mundu komo un, un, un modelo. I ta p'esei, poko poko bo ta repará ku yen kaminda na mundu nan ta lanta kontra dje, tin kaminda ta yama Black Lives Matter, tin kaminda ta yama otro kos, tin kaminda ta yama medio ambiente, pero tur e kosnan ei ta poko poko ta e i foral e hóbennan, e millenniumsnan ta bini kontra di e sistema. Esei ta masha masha bon, ke men No perde e plataforma ku bo ke hasi e kos mundial. Pasobra esei ta e sistema mas miyon ku bo por yuda Kòrsou si. Pasobra despues, despues a lo largo tur kos ta bin un biaha serka nos i nos tin e suèldo ku ta semper nos ta kanda menos 50 aña atras ke ta tuma un tempu promé ke yega pero le yega un dia serka nos si. Ta yama World Alliance of Agents of Light. E aliansa mundial di agentenan di lus. Ke sidi, ora e abogadonan na Kòrsou a disidí nan ta forma kartel pa no yuda i kumpli ku nan huramentashon komo abogado, anto ninga sierto gruponan ku no ta kriminal, ku si nan ke yuda, ku si nan ke yuda sali for di kualkier prekansia, si ta posibel, kompletamente liber pa nan bolbe kometé nan chocheria, basta nan tin plaka i laja. Nos ta bisando, abogadonan djafó ta bin yuda, dòkternan djafó ta bin yuda, profesornan djafó ta aliá ku bosnan. Anto, riba bosnan plataforma, bosnan ta organisá Zoom ku e tipo di informashon aki kaminda esnan ku ta duna e lus mas kla pa e grupo di Kòrsou ku ta konsistí di Professor Duits, Izzy Gerstenbluth, Semper, etc. Apesar ku Semper hasi overdracht kaba, pasobra World Health Organization bisa no bakuná niun mucha, sigur tampoko den risiko. Nan di no, nos ta apliká e kos bon, nan si ta mester ke siri ku World Health Organization ta bisa no bin ku niun pasport di bakunashon, nan ta bin kuné tòg ke siri ku nos ta deseá boso éksito mañan, anto Boso a drenta den e bario. Ta un bario interesante. Tin manera pa pons. Sí. Hasta Coral, no, Koraalspecht, Vredeberg, Steenrijk. Koma e bario e Kustbatterij. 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 Correcto. Correcto. Sí, hopi éxito. Mañana ta barionan ku tin hopi hende grandi tambe ku por ser tin internet ku por wak e tipo di kos. Laga mi bai finalisá. Anto, en todo caso, um, señora Sleiter, con halte la man bira, semper sigui ke lucha. Sigur, sigur. No descurashá. Sigui ke lucha, sigui bo gevoel. Kiko tur otro hende bisa bo, semper sigui ku e ke lucha. Paso dia ku nos bira apátiko i nos no sigui ku e lucha mas, e dia sí palo ta ku nos. I ta bastante generashon nobo pasobra um, Tico, Wirnes, ami, nos ta bayendo den nos, nos ta den nos overtime. Nos ta... Bosnan, bosnan. Ah, bom, ok. Nos ta den nos overtime, que me, nos ta gis, después nos bai sinta na banda comentar, come chivi e Santa Wak, pero ta bastante suno ku mester follow up e lucha. E va bisa un cosa interesante, mi ta famia di mi bisa, hende grandi no ta, mi tata den su 78, 79, ta bai 80. Anto, mi ta tende ta bisa, ja, wij zitten in de verlenging, hè. No, no, we zitten, no, we zitten in de eindfase van de verlenging. De eindfase di verlenging, ta, kama e, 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 ora, ora wega tem partij ainda, Den e eindfase di verlenging, Jori, ta kom ik sei. Kom maar. Blessuretijd. Terminal, terminal, terminal. No, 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 Jori, ta, ta, ta kon aan Ble blessuretijd. No, ora bo pasa, ke si bo bai verleng, verlenging a pasa, awor ta bin tiramento y gol. Penalti, penalti. Si, ora penalti bo ta tira. Papia papiamento, papia papiamento, bo tin un tiki aña mas di ñapa. Si, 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 ñapa, ñapa, ñapa. Bo tin e ñapa, anto tin momentonan ku ta tiramento y gol. Ta nifiká pa ñapa ku bo tin e, e gol por para ku Jori tu ko a kaba. Si. Suicide. Bo ta drenta den suicide. Bo ta kòrda tòg suicide ta esun ku hinka promé gol. Anto si la muerte hinka promé gol. Si, sudden death. Bo ta yega den bo ta yega den sudden death. Tambe tin sudden death. Pero mi tambe ke yama señora Vleiter tambe tur klase di éksito i si di una parte mi por konkluí yuda fe djaki te aya mi ta dispuesto. No lubida esei. Danki, danki. Manta hopi danki na konosementu di boso tur. Pasobra ami si tin bon kla ku tin un kaminda ku por ta bosnan tur a kana kaba, pero si ami no informá mi mes serka boso pa mi sa kon e ruta ta, mi no por usa mi konosementu pa sa ki mi por kambia segun mi ta kanando. Enton ta p'esei mi ta bisa ami si ta apresiá i mi ta sigui studia historia pasobra ta den historia bo por tin kla kaba loke a tuma luga, loke a bai malu òf loke tin tòg un posibilidat ku bo por trese un mini kambio den dje. P'esei mi ta ègt hopi kontento pa forma parti di e union aki, e union i kompartí informashon pasobra sin esei nos lo por bai kometé e mesun fayonan i esei sí no ta e momento ku nos por di kometé ni ripití ningun fayo, ta momento di trese. Cierto esnan ku ta sigui nos no, nos ta dje grupo bieu, ta nos a keda nan ku diki si den e sinku nòke ta nan firmando tambe un banda di mi amigu ke paz descanse Henry Wills, despues mi ta tin un ku Gerrit Schotte tambe i esaki ta e grupo, e grupo e grupo ku te ainda ta kontra inhustisia, ta e grupo ku lo aseptá e invitashon pa bin bakuná, grupo grandi. Ta Henry Wilson ta un dje poco nan por a mobilisa cos na Kòrsou. E grupo mi ta spera lo bo por logra mobilisa pa nan ariba cierto momento duna sosten contra inhustisia. Anto no keda mi nada mas pa caba e programa. Shona no core bai mesora pasobra nos a haña un video masha interesante aki cu ta un potpourri. Lami wak si ta esaki ta e potpourri. Randall Corps si esaki. Awor ei m'a wak un persona masha stimá i gustá pa nos pueblo, un gran kompositor, kana rònt aki na mi ta spera ke t'ei ainda. Su nòmber ta Oswin Chingbelia. E piesa aki ta un dedikashon na e, anto ken mas mihó ku e persona kinan pa interpretá e próksimo potpourri. Pa mi ta un gran honor i plaser pa presentá na bosnan Izaline Calister. Bon nochi! Awe nochi nos ta di fiesta, selebrando nos músika i nos kultura. Mi ta kontentu di por ta parti di e fiesta aki ku orguyo i ku amor. Pa Oswin Chimbelia mi héroe, mi no sa si bo t'ei, mi no sa unda bo ta, pero di mi kurason pa di bo pa e regalo grandi musikal ku bo a duna nos i ku nunka nos lo no lubida. Sunu sin ningun nubia pa cubri bo mente. Sunu bon protege di no solo cayente. Sunu mano na un forma di indecencia. Sunu mi ke disfruta di bo presencia. Sunu sin ningun clase di vergüenza. Sunu. Abri pa mi, no tarda mas. Duna mi pas, mi tin pasenshi, ma toch bisa mi, no tormenta mi. Favor yuda mi, kita e velo di misterio, abri pa mi. No bai, keda pa semper, deseo absurdo di mi curason. No bai, tene pasenshi, awe ta malu, mañan cos por bira bon. Mi sa, m'a molostia bo, mi sa, m'a priminti, mi sa, mi no a cumpli. Pa mi, pa mi bo n' existi. Mi sa, m'a trata malu, precioso tempo m'a desperdicia. Mi sa, mi bebemento t'e maximo causa cu bo ke bandona. Y ta p'esey no bai, ken a pija y tu cu aresta mi den mi curason. Mi kier a pone den balansa pa un toque amargo tin un crenchi bon. Mainta ora mi lanta, mi ta tende paranan canta. Chuchubita canta, chuchubita fluit, melodia straño cu mi n' por comprende. Ne momento cu mi drumi scucha, mi ta puntra mi mes unda mi ta. Ne canta de chuchubi trupial, m'a sa cu ta na Corsou mi ta. Corsou e isla tropical, cu su baranca, chuchubi trupial. Chuchubita canta, chuchubita fluit, melodia straño cu mi n' por comprende. Chuchubita canta, chuchubita fluit, melodia straño cuando mi inspiración. Dios, duna mi forsa pa mi biba. Dios, duna mi forsa pa mi traha. Trahando duro, mi por logra hopi, yudando mi pais pa progresa. Dios, laga mi bira independiente, sin mi sabon, kico lo nifica. Mi tin cu traha, mi tin cu pa, mi tin cu stop di envidia, sino mañan ta mi mes ta mal para. Mi tin cu planta, sembra cos mi mes, resolve problema, mi tin cu baha mi nivel di bida, mi por despedi. Ay, Dios, duna mi un bon ortografia, pa mi skirbi mi idioma. siña cooperá, sino mañan ta nos tur ta mal pará. Mi tin cu tra, anto mi tin cu ba y stop di envidia. Sino mañan ta nos tur ta mal pará. Tararara, tararara, tararararararara, tararara, tararara, tararara. Mi stima bo Kòrsou. Tan lesu di bo, mes di. Muenan ku nan mochila ku direkshon te na tempel. Nan tu ke kumpra galiña pa pasa fiesta esa liña. Cibollo, tomate grande, patinto cross, padre chele. Patata, pampuna, yam sin harina blanco, una cana. Papilón di sucu, copa banana. Siti guaranawa, ay pindana saco, un arroz con bonchi, pipite coffee. Aguacate verde, appelsina grandi. Anta promenton, cibollo largo, un nicolo grandi. Milon cupatia. Allá más arriba un boto con cargamento de coco. Vende sin catarata, ta vende coco barata. Hay nano que pilla chata, ta regala mulata. Y a tanta paga placa pa resulta más barata. Mita vende coco, y cucu power, coque Puerto Rico. Hay coco verde, coco con casca, coco sin casca. Mita jiba coco, mita fía coco, taduna coco. Hay coco más coco, está hopi coco, requete coco. Grita coco yoko, atesete coco. Hay coco cuseta, queblachi coco, buraki coco. Buraki coco, buraki coco. Vende coco, ricucu pobre, coque Puerto Rico, hay coco verde, coco con casca, coco sin casca, mita jiba coco, mita fía coco, maduna coco, hay coco más coco, está hopi coco, requete coco, grita coco yoko, desete coco. Ay, coco, cuseta, geblachi, coco, buraki, coco, buraki, coco, buraki, coco. Masha. Gran kompositor, un gran kantante, un gran hende ehemplar den nos komunidat, señor Oswin Chin Behilia. Nota saca vuelta, mitad se de un forma preciso. Ahí va a subir trapi, nombramos guabona ocho pisos. Ay, a mí que despertaron, mi que usamos a no juicio. Ahí está aquí con otro tincucita aquí ven y toca mi disco. Ay, que vista un matrove, ma volver caer de mi viejo vicio. Ay, mi tana Holanda, pero es aquí un sacrificio. No estaba en Holanda, en vapor francés, su masta de oro, bandera holandés. Ponche riba ponche, en deriva en, sobre cosita blanco, Holanda no está. Epa aquí, Holanda no estaba, epa ya, Holanda no estaba, epa aquí, Holanda no estaba, epa ya, Holanda no estaba, epa ya, Holanda no estaba, epa aquí, Holanda no estaba, epa aquí, Holanda no estaba. During a songwriting career that began in the early 60s, Oswin Chin Behilia has been a chronicler of his times, besides writing about love and the natural beauty of his island. Many of his songs deal with the social aspects of life on Curacao in a style he has called his social lyrics. Ya no tin trabajo, no te inversionista en dedicorso a viran egoísta, buen comerciante, placa suelta, mira, pisan entregar y lo con esta vida. Zona duro mi protesta, zona duro, zona clara, zona duro mi protesta, zona duro pananza. Behilia has penned quite a few Dutch Caribbean classic songs, often choosing the native Curaçaoan tumba and sehu or the Cuban son montuno as vehicles to tell his tales. Several of Oswin's compositions include Antillean waltzes reminiscent of the bossa novas of Antonio Carlos Jobim, and his repertoire is further rounded out by lovely danzas, ballads, and boleros. No bai queda pa sempre deseo absurdo de mi corazón. No vai tener paciencia, agüeta malo, mañana cos por vida amor. Misa ma molestiabu, misa ma priminti. Misa mi no a cumplir, culpa mi bon existir. Misa ma trata malu, precioso tempo ma desperdici. Curaçaoans have always been big fans of Cuban music, and there are long-standing historical ties between the two islands. An accomplished singer of boleros himself, Chin was invited to perform a Sonora Matancera classic in a locally produced video clip. Luna, ruégale que vuelva y dile que la espero, pues solo muy triste en la orilla del mar. Luna, tú que la conoces y sabes de las noches que juntos pasamos en la orilla del mar. Recuerdos muy tristes me quedan al verte en la noche alumbrar. sensuales y su dulce mirar, mi gran amor. Solo viento barranca tanos corso mi tapidibu pa vos timere no lague nunca vaya bo odio envidia egoísmo nos no que unión me se reina ribe isla sinos que viva ribaye Osman Chin international debut album Bendishon Disfrasa, Blessing in Disguise, and follow-up live album have been well received in several countries. Since then, this songsmith has been a welcome guest on various world music radio programs in the UK, US, France, and the Netherlands. Radio France International selected Bendition Disfrasa as one of its world music albums of the month. Chin attended WOMEX in 2002 and 3, toured the Netherlands in 2003 and 4, was guest soloist at the North Sea Jazz Festival with Randall Corson's Big Band Tumbabo, and toured England in 2005. Osman Chinbihilia is currently available for touring with his six-piece acoustic band. Ora kubindishita bombo katita te patras Ora kutimbeikeru bombo kati queda en gas Que bombo kati queda cinta Bombo kati queda Que bombo bombo queda cinta Bombo kati queda cinta Bombo kati kati bipe Bombo kati queda cinta Ay tacina aquí bota tendumbe Bombo kati queda cinta Mira cuánto abuso vos sabores tipo soportar Bombo kati queda Si cinta ta mí intenta discriminar Bombo kati queda cinta Bombo, bombo queda cinta Bombo kati queda cinta Esta soporta, esta bota vas a botar Bombo kati queda cinta Bombo, bombo queda cinta Bombo kati queda cinta